કે આપણે મોદી સાહેબ જે વિકસિત ભારતની વાત કરે છે, આપનો પણ મેં એક વિડીયો સાંભળ્યો હતો, એની અંદર આજનું યુથ, આજનો યુવાન કેવી રીતે ભાગીદારી કરી શકે? સો આઈ થિંક આપણે ચેલેન્જીસ ડબલ છે યુથનું, કે આપણા ઓલ્ડ આઈડિયાઝ રહેવા જોઈએ, બટ વી હેવ ટુ બીટ અમેરિકા, બીટ ચાઇના, બીટ એવરીબોડી એન્ડ સ્ટીલ હોલ્ડ ધ કલ્ચરલ વેલ્યુ. આપણે બધા જોબ શોધે છે, લગભગ અમે લોકો અહીંયા જો બધાને સારી જોબ જોઈએ, એ લોકો જોબ આપનાર બને એ માઇન્ડસેટ કેવી રીતે ઊભું કરવું? શું કહો છો મોદી સાહેબ વિશે? આવનાર 10 વર્ષમાં મોદી સાહેબ રહેવા જોઈએ કે શું કામ કરવું જોઈએ, અથવા શું કહો છો એમ? He had just become prime minister. મેં ફોન આવ્યો, મેં આ પ્લોટ લીધું છે, બિલ્ડિંગ ક્યારે પૂરું થશે? ઇન ગોડ નસીબમાં માનો છો સર? 100%. નસીબ એટલે શું? નસીબ એટલે આપણે જે મહેનત કરી હોય તો એનું સક્સેસ થઈ ગયું તો ઉપરવાલાનું જ આપેલું છે, એન્ડ નોન સક્સેસ હે તો બીજું કંઈ સારું રસ્તો. તો આ ડિજિટલનો જે યુગ છે, એઆઈનો છે, એ માણસની જિંદગીમાંથી શું શું લઈ લેશે અથવા શું શું આપી દેશે? આ બંને ચીજ પર તમે શું માનો? You can use social media well. It is the most powerful tool. આપણે વિકસિત ભારત છોડો 2030 થઈ જશે ને તો આપણી પાસે 50 લાખ વર્કર શોર્ટ રહેશે. તમે બિલ્ડર છો, તમે કન્સ્ટ્રક્શનનું કામ કરો છો, અમે ફિલ્મોમાંથી એવું જોયું છે કે બિલ્ડરને ધમકીઓ આવે. Extortion is more in politicians and bureaucrats rather than underworld. હવે underworld તો ચાલી ગયા છે, but you get sometimes bureaucrats and politicians give more extortion than underworld. આજે મારા સંજય રાવલ ટોક શોમાં આપની સમક્ષ ડૉક્ટર નિરંજન હિરાનંદાની મુંબઈથી આવ્યા છે. તેઓ પોતે એક બહુ મોટા બિલ્ડર છે. એમના વિશે વાત કરવા બેસે તો આજનો આખો દિવસ ઓછો પડશે. બહુ જ મોટા પ્રોજેક્ટ્સ અને મુંબઈને આખી નવી દિશા કન્સ્ટ્રક્શનની દુનિયામાં એમણે આપી. આજે તમે છેલ્લે જ્યારે કોઈક એક વિડીયો જોયો હશે કે એમને ટ્રેનમાં મુસાફરી કરી, અને એ પણ યુથ સાથે, ત્યારે ઘણા બધા લોકોને આશ્ચર્ય પામ્યું કે ડૉક્ટર નિરંજન હિરાનંદાની ટ્રેનમાં, પણ એ વખતે જે જગ્યાએ એમને પહોંચવાનું હતું ત્યાં સાહેબ થોડા મોડા પડે એમ હતા, એટલે ટ્રેન ઇઝ ધ ઓનલી ઓપ્શન. અને એ પછી લોકોને એવું લાગ્યું કે આ માણસ યુથ સાથે બહુ સરસ વાત કરે છે. એક બિલ્ડર તો છે જ, પણ 75 વર્ષની ઉંમરે સતત સોશિયલ મીડિયામાં યુથ સાથે કનેક્ટ થાય એવા ડૉક્ટર નિરંજન હિરાનંદાનીને આજે આપણે અહીંયા મળવાના છીએ. અને ખાસ એમની એક વાત કે જ્યારે મેં એમની ટીમનો કોન્ટેક્ટ કર્યો, એમના પીએને વાત કરી, તો મને જાણવા મળ્યું કે તો લગભગ હિન્દી અને અંગ્રેજીમાં જ બોલે છે. મને અંગ્રેજી થોડું ઓછું ફાવે. મેં વિનંતી કરી કે સાહેબ ગુજરાતમાં આવો છો, અમદાવાદ આવો છો તો ગુજરાતીમાં વાત કરીએ. એમણે તરત જ હા પાડી કે હા સંજયભાઈ, આપણે ગુજરાતીમાં વાત કરશું. એટલે આજનો આખો આપણો ટોક શો પોડકાસ્ટ ગુજરાતીમાં થવાનું છે લગભગ. એનો ઉપક્રમ એવો રાખ્યો છે કે પહેલાં મારા મનમાં જે સવાલો છે એ હું સાહેબ આપને પૂછીશ, અને પછી ઓડિયન્સમાંથી થોડા સવાલો લઈશું જેના સાહેબ તમને જવાબ આપશે. અત્યારે અમૃતકાળમાં આપણે પ્રવેશી રહ્યા છે. વિકસિત ભારતની આપણા વડાપ્રધાન શ્રી નરેન્દ્રભાઈ મોદી જે વાત કરી રહ્યા છે એના ઉપર ખૂબ સાહેબ વાત કરે છે. અને આ વિકસિત ભારતમાં યુવાનો કેવી રીતે ભાગીદારી કરી શકે એની ઘણી બધી વાત કરે છે. આજે એમને કન્સ્ટ્રક્શનની સાઇટની કરોડો રૂપિયાની જો વાત કરીએ તો ફિગર્સ બધા ઓછા પડે, પણ અત્યારે બાંદ્રા અને અલીબાગમાં એ બે મોટા પ્રોજેક્ટ્સ લઈને આવી રહ્યા છે. પણ આજે એની વાત નથી કરવાનો. આજે વાત કરીએ છીએ યુથ વિશે, મોટિવેશન વિશે, અને જેનાથી આપણને જીવનમાં કંઈક પાવર મળે, ક્યાંક આપણે અટકતા હોઈએ તો આપણે ચાલી શકીએ, એવી વાત કરવા માટે મેં એમને ઇન્વાઇટ કર્યા છે. અને કોઈ પણ જાતની ફોર્માલિટી કર્યા વગર હું સીધો જ સાહેબને સવાલ પૂછીશ, ને મારા સવાલો પૂરા થાય પછી આપને જે કંઈ પૂછવું હોય આપ એમને પૂછી શકશો. સાહેબ, મારો પહેલો સવાલ કે આપણે મોદી સાહેબ જે વિકસિત ભારતની વાત કરે છે, આપનો પણ મેં એક વિડીયો સાંભળ્યો હતો, એની અંદર આજનું યુથ, આજનો યુવાન કેવી રીતે ભાગીદારી કરી શકે? જ્યાર સુધી આપણે આપણા કલ્ચરને, આપણા સોશિયલ વેલ્યુઝને સાથે રાખીને જે વિકસિત ભારત આપણે કરવું હોય એ અલગ હોય, નહીં તો એ અમેરિકન ટ્રમ્પનું વિચાર અલગ હોય કે હર એક સોદામાં વાત કરીએ તો આપણે કલ્ચર, ઓલ્ડ વેલ્યુઝ, જે વિચારધારા છે એ આપણે બાજુમાં નાખીને આપણે કામ કરી શકશું. સો આઈ થિંક આપણે ચેલેન્જીસ ડબલ છે યુથનું, કે આપણા ઓલ્ડ આઈડિયાઝ રહેવા જોઈએ, બટ વી હેવ ટુ બીટ અમેરિકા, બીટ ચાઇના, બીટ એવરીબોડી એન્ડ સ્ટીલ હોલ્ડ ધ કલ્ચરલ વેલ્યુઝ. નહીં તો શું છે કે બેસ્ટ એક્ઝામ્પલ અમેરિકામાં છે તો આપણે ટ્રમ્પને ફોલો કરીએ, એ ડેન્જરસ ગણાય.
તો એટલે આપણે કેવી રીતે આ બે કોમ્બિનેશન કરીએ, વિકસિત ભારત થાય, જીડીપી ગ્રોથ થાય, ને સાથે સાથે આપણા વેલ્યુઝ પણ, આપણા સંસ્કારો પણ આપણે સાથે રાખી શકીએ, then we will be ahead of the world, not only monetarily. નહીં તો શું છે કે પૈસાથી વધારે થાય ને તો there is a limitation to that. બટ કલ્ચરલી આપણે સારા થાય ને તો એમાં બહુ ફરક છે. હું એક એક્ઝામ્પલ, દાખલો આપું છું. You go to any country like Japan, it is not the wealth of that. તમે કંઈ ભૂલચૂકથી કોઈ પેપર ડ્રોપ કરી દે કે કંઈ પડ્યું હોય રસ્તા ઉપર, તો પણ બીજા જે પાછળથી જોશે ને તે જઈને લઈને they will put it there. You have dropped it, but somebody else over there does not want a dirty road. તો એટલે so that is not the wealth of China, Japan. So Japan has not become rich because of that, but they have become rich holding the culture. So આ બંનેની વેલ્યુઝ અમે શું વિચાર કરીએ છીએ કે વેસ્ટર્નમાં પૈસા બહુ થયા છે. They have become a rich country, they are a powerful country, they are leading the world. એટલે આપણે એને કોપી કરવું જોઈએ. Yes, we must copy their model of success, but not the cultural values. Otherwise, 50% of the people should divorce every year here in this country. એ આપણે નથી કરવું ને. I'm still married for 50 years to the same wife. And also successful. એટલે ત્યાં શું લાગે કે આપણે ડાયવોર્સ કરશું તો we will be more successful with the next wife. That is the whole vichar. So we have to hold both these things together. Prosperity, innovation, culture સાથે સાથે રાખી ને આપણે દેશને સુધાર કરશું. Because we are, many times the focus is on GDP. Of course GDP growth જોઈએ. We want development. We want huge development, better than everywhere in the world. But that culture can only be done if you can get સંસ્કૃતિને આપણે પહોંચાડીએ આપણા નેક્સ્ટ જનરેશન, then the combination of that is fantastic. Nobody will be able to touch us for 100 years. પણ આજે બધા કહે છે કે આવું કરવું જોઈએ, આવું થવું જોઈએ, પણ એ કેવી રીતે થશે? તો આજે જે લોકો, આપણે બધા જોબ શોધે છે, લગભગ અમે લોકો અહીંયા જો બધાને સારી જોબ જોઈએ, તો એ લોકો જોબ આપનાર બને એ માઇન્ડસેટ કેવી રીતે ઊભું કરવું? See, the point is very simple. આપણું પોપ્યુલેશન બહુ મોટું છે. So there are three segments. Segment where government is important. Segment B where private sector is important. And the third segment, which is very important, is the education and skilling segment. Okay. So જ્યાં government છે, they have to do their jobs of infrastructure, development, all the things and policies આપણે correct હોવા જોઈએ. Private sector is equally responsible because they are finding shortcuts to make money. You must make money. I won't make money. You make money. Everybody, all the businessmen people make money. But second part of making money is how do we constantly improve our situation? હું એક દાખલો આપું. In 1991, when policy of India changed, Fiat and Ambassador were the main cars manufactured in India. Policy change થયું. મહારાષ્ટ્ર ગવર્મેન્ટ પ્રીમિયર ઓટોમોબાઈલ્સને કહ્યું કે તમે ફિયાટનું કંઈ ચેન્જ નહીં કરતા, નહીં તો લેબર વિલ હેવ ટુ બી રિમૂવ્ડ. So you continue and all taxis in Mumbai and all these cars we will buy. West Bengal government કહ્યું કે don't stop the Ambassador factory. No need for new technology. નહીં તો અમારા લેબરને તમે કાઢી નાખશો. What happened? Companies Lost everything. God. So unless we don't improve our ideas, make change and improvement into the whole thing, we will not be able to do. And this is required all across. Government જોઈએ, industry જોઈએ, and private people will also have to change. આ ચેન્જમાં જે રેવોલ્યુશન આવવાની બાકી છે, because we are doing bits by bits. એનું હોલિસ્ટિક જ્યારે આપણે વિચાર કરીએ ને, that will be an explosion where the whole world will look at you for what the future is. પણ હવે બહુ ભારે વાતો તો લોકો કરે છે ને લોકો સાંભળે છે, પણ જે ફોકસ રહેવું જોઈએ, કન્સિસ્ટન્સી રહેવી જોઈએ, એ
રહેતી જ નથી. તો એ રાખવા માટે શું કરી શકાય? Leadership. I'm a successful person. I'm an Ambani, I'm an Adani, I'm a successful person, or TCS, or whatever it is. So everybody will follow. કે ભાઈ એ લોકો આ રસ્તા ઉપર સક્સેસ થયું. હિરાનંદાની ઇઝ સક્સેસફુલ ઇન રિયલ એસ્ટેટ. તો એ 3 bedroom 4 bedroom કરે છે તો બધાને 3 bedroom ને 4 bedroom કરવું જોઈએ. સો that is something which we have to emulate good ideas, but you can't be just a follower. Innovation, ideas, change, improvement, technology, આ બધી વસ્તુઓમાં આપણે પરિવર્તન નહીં કરીએ on a daily basis, then you can never be on top of the world. You will be also one other person, either in business or in the world. If you are constantly improving, then you can be ahead of other people. આ વિચારધારામાં ગેપ છે હજી. We are not able to think fast enough to make that movement. And we are stuck with my last 10 બિલ્ડિંગ્સમાં મારું સક્સેસ એવી રીતે થયું એટલે નેક્સ્ટ 10 બિલ્ડિંગ્સમાં એવી રીતે જ સક્સેસ થવું જોઈએ. ઓકે, અગેન આઈ બીકેમ સક્સેસફુલ. થર્ડ 10 બિલ્ડિંગ્સ ઓલ્સો આઈ વોન્ટ ટુ ડુ ધ સેમ થિંગ. That is going wrong. Unless you don't have that improvement in doing whatever you want to do, you will not be able to succeed to make India top of the line. Individual person, top of the line. Vichardhara, top of the line. We should not only business, education, health, badi sector, agriculture production, everything we need to change. Government, approval process. We are from 500 you have brought down to 100. અરે 100 પરમિશન અમને જોઈએ બિલ્ડિંગ બનાવવા માટે. એન્ડ 100 ટેબલ્સના 500 ટેબલ્સ પાસ થવાય. Problem is not even 100 permission, it's bloody 500 tables. So I talked, હું એસોચાઈમમાં પ્રેસિડેન્ટ હતો ત્યારે મને વિલાયતથી બધા માણસો આવે અહીંયા ફેક્ટરી નાખવા છે. તો ફેક્ટરી નાખવા છે ચાઇનામાં 1 paper is given by the local government, મેટર બધું ઓવર. અહીંયા એક ડિપાર્ટમેન્ટવાળા ઊભા થઈ જાય છે, લાઇનમાં ઊભા થઈ જાય. સો દેટ ઇઝ ધ ડિફિકલ્ટી. એન્ડ આપણે ટેબલ ઉપર બધું બરાબર હોય છે તો ટેબલના નીચે વાતો ચાલે. સો we need to, these things have to go now. ઘણા બધા વર્ષો અમે સહન કરી નાખ્યા, હવે આપણાથી સહન નથી થતું કેમ કે આપણા પ્રધાનમંત્રી મોદી સાહેબ છે એટલે આપણે એવી રીતે વાતો પણ કરી શકીએ. નહીં તો આટલો હિરાનંદાનીની હિંમત જ નહીં થાય કે આ બધી વાતો કરે. તો એટલે વી આર ગ્રેટફુલ ટુ હિમ because he talks like that only. તમે મોદી સાહેબને છેલ્લે ક્યારે મળ્યા? I met him about એક વર્ષ પહેલાં આપણે યુપીના કોન્ફરન્સ હતા, વિકસિત યુપી. શું કહો છો મોદી સાહેબ વિશે? આવનાર 10 વર્ષમાં મોદી સાહેબ રહેવા જોઈએ કે શું કામ કરવું જોઈએ, અથવા શું કહો છો? એમ જસ્ટ ઓપન I'm વાત છે. telling you that Honest answer. honest answer, I'm grateful to God Almighty for having given us Modi Sahib. Because and besides Modi Sahib being that, he is the best example of youth. That એક ચાયવાલા મુખ્યમંત્રી થયા, એને સંતુષ્ટતા નહીં, એને પ્રધાનમંત્રી થયા, એને હજી he is not satisfied. He wants to be an international leader. He'll still not be satisfied. એ પછી સ્પેસમાં લીડર થશે તો બી he will not be satisfied. Man of dissatisfaction. He is always want to be better tomorrow. તો એટલે when I met him here, સાહેબને જ્યારે ગુજરાતમાં મળ્યા, so જોક કહું, પ્લીઝ. મળ્યા તો I had purchased a plot in first SEZ building in Gift City is made by me. તો મેં જગા લીધી. He had just become Prime Minister. મને ફોન આવ્યો કે તમે આ પ્લોટ લીધું છે, બિલ્ડિંગ ક્યારે પૂરું થશે? પ્લોટ લીધું છે, બિલ્ડિંગ ક્યારે પૂરું થશે? મારું ફર્સ્ટ બિલ્ડિંગ ગુજરાતમાં. કીધું કે શું છે? મેં કીધું 6 મહિના તો લાગે બધું પરમિશન લેતા, તો એના પછી 2.5 વર્ષ લાગશે. 4 લાખ ફૂટનું કામ છે, 16 માળની બિલ્ડિંગ છે,
એટલે 2.5 વર્ષ થશે એન્ડ ઇટ ઇઝ માય ફર્સ્ટ બિલ્ડિંગ. તો મને આઈ એમ નોટ ફેમિલિયર વિથ ધીસ પ્લેસ. 4 દિવસમાં પરમિશન તો મળી ગયું. સાઇન સીલ ડિલિવર, બિલ્ડિંગનું પરમિશન આવી ગયું. કીધું ભાઈ ચાલો. એક તો રફતાર થયું. અગેન ફોન ફ્રોમ દિલ્હી, જોઈન્ટ સેક્રેટરી ફોન કે ભાઈ બિલ્ડિંગ ક્યારે પૂરું થશે. મેં કીધું જો તમે બીજી વાર ફોન કર્યા એટલે કહું છું કે 2 વર્ષ નહીં, હવે પરમિશન મળી ગયું. 2 વર્ષમાં 2.5 વર્ષમાં નહીં, 2 વર્ષમાં તો હું પૂરું કરીને આપી દઈશ. બંધ કર્યા ફોન. ચોથે દિવસ ફરીથી ફોન. કીધું કે જાન્યુઆરી 14th 3 બપોર પછી એ આવશે. મીન્સ 12 months afterwards, 13 months afterwards, he will come to inaugurate your building on 14th of January. મેં કીધું તમારું ભૂલ થાય છે, વર્ષનું ભૂલ થયું છે. It is not 2017, it should be 2018. એવી રીતે કે નહીં, આમાં કંઈ ભૂલ નથી. You have to complete that building. ક્યા બાત હે. I completed the building. નહીં તો ખબર નહીં મારું શું થતું. So that building was completed. Sahib આવી ગયા. And he came on that day, and he came on the afternoon of that day, and he inaugurated that building. And he didn't say anything about doing it in time. He said, "You've done a good building. Thank you." બસ તેમને જલ્દી કર્યા, ફાસ્ટ કર્યા, સારા કર્યા, કાંઈ નહીં. વેરી નાઇસ. મેં કીધું થેન્ક યુ વેરી મચ. વોટ આઈ એમ સેઇંગ ઇઝ દેટ એનું જે વિઝન છે, દેર આર વેરી ફ્યુ પીપલ વિશ્વમાં જેને which I believe is the real quality of Modi Sahib, amongst other qualities which he has. One is that he has a macro vision and a micro detailing idea. These two qualities are not with many people. જે macro vision વાળા હોય ને, તો they are able to see the broader vision and be able to, and very good at that. And there are some people who can ચૂ કરીને બધું માઇક્રો જે પણ ભૂલચૂલ કોઈ ના તો એ બધું જોઈ શકે છે. હી ઇઝ વન ઓફ ધ રેર પર્સન્સ, માઇન્ડ એન્ડ બોડી, જેમાં હી હેઝ અ વિઝન ઓફ ધ ટોટલ એન્ડ ધી એબિલિટી ટુ લુક એટ માઇક્રો ડિટેલ ટુ ડુ ઇટ. સો the office in Delhi was sent photographs of my building every week. વર્ક ઇન પ્રોગ્રેસ. વર્ક ઇન પ્રોગ્રેસ થાય છે કે નહીં? But because I didn't get second phone call કે તમારું slow છે. So that ability to be able to have a macro vision and the ability to micro detail, if any businessman in any field of activity has these two, he will be very successful. This is where Ambanis are great, because they have the macro vision to look at a project and a micro vision in terms of execution capacity. આ બંને કેપેસિટી બહુ ઓછાને પાસે હોય છે. એક તો ફાર સાઇટેડ હોય, so they are able to vision the picture, then other people take advantage of that vision and they actually execute better. When you have ability to do both, having the macro vision and ability, and આ બધી લાઈનમાં છે. So this is Modi Sahib's character. It is Ambani's quality, but anybody doing any vision can think like that. Suppose today AI has come. If I can incorporate AI into my business and એને આપણે યુઝ કરીને પ્રગતિ કરીએ, અમે વિચાર કરીએ કે એઆઈમાં ક્યારે આવશે, 2 વર્ષ પછી આવશે કાંઈ, પણ ભાઈ સાહેબ આ યુઝ કરે છે, then he will be ahead of the curve of everybody else. So how to actually do both is very few people have that quality. હમણાં તમે કીધું કે ગોડ ગ્રેસ, તમે ભગવાનમાં માનો છો? હા, જરૂર માનું છું. હું તો જે પણ મને મારા પાસે છે એ બધું જ છે. જસ્ટ પર્સનલ તમને સ્કીપ કરી શકો છો, પણ ગોડ એટલે શું સર? ભગવાન એટલે શું? નહીં, હું તો કૃષ્ણ ભક્ત છું. અચ્છા. એન્ડ શ્રીનાથજીનો ટ્રસ્ટી 14 વર્ષ રહ્યો છું. ઓકે. બાબુલનાથ મંદિરમાં ટ્રસ્ટી છું. એક બીજું કોલાબામાં એક બીજું ટેમ્પલ છે, ત્યાં હાઈકોર્ટ મને અપોઇન્ટ કર્યું છે. તો એટલે ઘણા બધા, સો દેટ પ્રૂવ્સ વન પોઈન્ટ. બટ
જે મને પૂછે છે ને રિયલ પોઈન્ટ ઇઝ ડિફરન્ટ. ધ રિયલ પોઈન્ટ ઇઝ દેટ હું કર્મયોગી છું. તો મારા વાઈફ ભક્તિ યોગી વધારે છે. એન્ડ આઈ થિંક એટલે બેલેન્સ થઈ જાય છે. નહીં એટલે આપણી સાથે છે. બિકોઝ એક જ હતે ને તો ચેલેન્જ થઈ જતે એકબીજાને. આ તો લેફ્ટ બ્રેન ને રાઈટ બ્રેન છે એક બાજુ ભક્તિ ને એક બાજુ કર્મ. હા. સો મને કામ કરવા માટે કહો ને તો હું દાંતવાળા 100 વાર જઈશ. એન્ડ ખાલી પૂજા માટે જવું હોય ને તો વર્ષમાં 1 વાર જાઉં. તો એટલે 1:100. કર્મમાં 100 પણ ઓનલી ભક્તિ માટે 1. બટ સ્ટ્રોંગ બિલીવર ઇન ગોડ. નસીબમાં માનો છો સાહેબ? 100%. નસીબ એટલે શું? નસીબ એટલે આપણું જે મહેનત કરી હોય તો એનું સક્સેસ થઈ ગયું તો ઉપરવાલાનું જ આપેલું છે. એન્ડ નોન સક્સેસ હે તો બીજું કંઈ સારું રસ્તો. પણ મહેનત તો ઘણા કરે છે, બધાનું તો કંઈ નસીબ ખુલતું નથી. એ વાત સાચી છે. તો એટલે કહું છું કે નસીબ તો છે જ. અચ્છા. કોઈ પણ હે. કેમ કે સવારે બોમ્બેમાં હું ઉઠું છું એના અડધો કલાક પહેલાં હાથગાડીવાળો પણ ઉઠે છે, પણ એનું નસીબ નથી. તો એટલે એ તો છે જ. પણ હેવિંગ ગોટ દેટ પ્લેટફોર્મ, આપણે જે કર્મ કરીએ છીએ ને, તો ઇટ ઇઝ માય બિલીફ કે તમે કર્મથી તમારા નસીબને ચેન્જ કરી શકો. ક્યાં વાત હે, ગુડ થિંગ, ક્યાં વાત. સો જેટલું પણ આપણે મહેનત કરીએ ને, એન્ડ આઈ હેવ સીન દેટ નોટ વન્સ, આઈ હેવ સીન ઇટ ઇન થાઉઝન્ડ્સ ઓફ પીપલ, જેમાં આપણે કંઈ અપેક્ષા નહોતું. ઓર્ડિનરી પર્સન, ઇનકેપેબલ, ઓર્ડિનરી કેપેસિટી એન્ડ ઓલ દેટ એ જોઈન કરે છે. પણ એનું ફાયર ઇન ધ બેલી હોય એન્ડ આ કરે. And in my company, the junior most employee is now today, after 25 years, head of the department. And in company like Hiranandani Construction, heading the department and started life as very, very ordinary. And that employee is driving Mercedes-Benz and living in a 5-bedroom apartment in Powai. So it is not like that. So મને લાગે છે કે we may come up from anywhere. નસીબ તો છે જ, ઈશ્વરનું છે, નહીં તો આપણે ભગવાનને માનીએ જ નહીં. સો દેટ પાર્ટ ઓફ ઇટ ઇઝ વેરી ક્લિયર. બટ આપણે મહેનત નહીં કરીએ ને ભગવાન ઉપર છોડી તો દઈએ, કશું નથી થવાનું. દેન નથિંગ ઇઝ ગોઈંગ ટુ હેપન. એન્ડ દેટ ઇઝ ધ રીઝન હું કર્મમાં બિલીવ કરું છું. એન્ડ મને લાગે છે કે ભક્તિ ઇઝ ઇમ્પોર્ટન્ટ, બટ કર્મ ઇઝ 10 times more important. મારા વાઇફ નથી અગ્રી કરતા, પણ ધીસ ઇઝ માય. એ તો બધાના વાઇફ નથી જ કરતા હોતા એગ્રી. નો બીકોઝ આઈ મસ્ટ ક્લેરિફાય દેટ, બીકોઝ ઘરમાં તો એનું જ ચાલે છે એટલે કહું. એટલે મને પણ એવું થાય કે મારી વાઇફ નથી સાંભળતી પણ કરોડ લોકો સાંભળે છે એટલે તો હવે સર, જ્યારથી મોદી સાહેબ આવ્યા છે ત્યારથી આપણું કલ્ચર, આપણી સંસ્કૃતિ, દેર વર 43 સિવિલાઇઝેશન ઇન ધ વર્લ્ડ એન્ડ આઉટ ઓફ 43 ઓલ 42 કોલેપ્સ. તો જે સનાતન સંસ્કૃતિ છે, એની જે વેલ્યુઝ છે એની ઘણી બધી વાતો અત્યારે થઈ રહી છે. તો એમાંથી કઈ એવી 2-4 વાતો છે કે જે આજના યુથે લઈને જો ચાલે તો એના જીવનમાં ઘણો બધો ફરક પડી જાય છે? એની એમ કહેવાય કે આ તો બી જૂની વાત છે. એટલે ઇન શોર્ટ, સ્પિરિચ્યુઆલિટી, યોગા કે એવું શું છે કે જે લઈને ચાલવાથી જીવનમાં ફાયદો થાય ને તમને એક્સપિરિયન્સ પણ થયો હોય કે યસ? 15 વર્ષ પહેલાં અમારા દેશમાં બધી એજ્યુકેશન નાલંદામાં હતું. સેન્ટર ઓફ ગ્રેવિટી આપણી સંસ્કૃતિ હતી. બારા વિશ્વમાંથી માણસો ત્યાં આવતા હતા ફોર ધ પર્પસીસ ઓફ એજ્યુકેશન. અમારામાં કલ્ચર જે છે એ મારા અંદાજથી પૂરે વિશ્વમાં અમે આગળ છીએ. એટલે આપણી ભાષા અલગ છે, મહારાષ્ટ્ર, ઓરિસ્સા, બેંગોલ. હા, અમારે પૂજા અલગ ભગવાનને કરીએ છીએ. અમારું ખાવા પીવાનું અલગ હોય છે, પણ આપણી એકતા એક જ છે. એ યુનિટી ઇન ડાયવર્સિટી જે આપણે કરીએ છીએ ને, એ અમારા સંસ્કૃતિમાં જ છે, બીજા કોઈ સંસ્કૃતિમાં નથી. ક્યાં વાત, ક્યાં વાત. એ મુસ્લિમમાં અલ્લાહ એક જ માલિક છે, ક્રિશ્ચિયનિટીમાં જીસસ ક્રાઇસ્ટ છે. અમે બધાને માનીએ, બધે અલગ અલગ વિચારોમાં ધારીએ અને અમે એને રિસ્પેક્ટ કરીએ છીએ એકબીજા. ક્યાં વાત. એ રિસ્પેક્ટ તમે બીજા કલ્ચરને જે કરી શકો છો ને,
એ જ હ્યુમન બિંગને ફરક આવે છે. ક્યાં બાત. એ જાનવરોમાં નથી. they are of that territory or of their community. લાયન્સમાં હોય છે, આમાં હોય છે, એ they cannot do that whole thing. હ્યુમન બિંગ એક જ છે જે આ વિચારધારાથી અલગ અલગ કલ્ચર, અલગ અલગ વિચારધારા એ અમારા કલ્ચરમાં છે અને મારા અંદાજથી કોઈ પણ વિશ્વમાં નથી. એટલે આ કલ્ચરને આપણે જે બ્રિટિશ કોલોનાઇઝ કર્યા એ અમારા એ કલ્ચરને, એજ્યુકેશનને ડિસ્ટ્રોય કરી. એટલે આપણે વિચારધારા હજી વેસ્ટર્નમાં જ છીએ, કેમ કે દે આર સક્સેસફુલ, દે આર મોર પાવરફુલ, દે આર મોર વેલ્ધી. એટલે વી રિસ્પેક્ટ દેટ, બટ વી હેવ ટુ રિસ્પેક્ટ ધેર વેલ્થ. વી આર ઓકે, તમારા પૈસા છે ને ભાઈ, ઠીક છે, વી રિસ્પેક્ટ દેટ પાર્ટ ઓફ ઇટ, બટ વી ડોન્ટ રિસ્પેક્ટ ધ રેસ્ટ ઓફ ઇટ વિચ ઇઝ રોંગ ઓફ ધેર પાર્ટ. વેર મની ઇઝ મોર ઇમ્પોર્ટન્ટ, human being is not, and that is in our culture. એમાં આપણે ગર્વ રાખવું જોઈએ. અને એ પ્રધાનમંત્રી જે કરે છે ને એ ફ્યુચરમાં એ જ રહેવાનું છે. અને બધા અમે યાદ કરશું, not for what he has done in prosperity of India, but that he has brought the Indian culture back, Indian education back, Indian vichardhara back. And if we can percolate 10% of that to the young people, સક્સેસ થશે. નહીં તો આપણી જે યુનિવર્સિટીઝ છે અથવા તમારા જેવા જે કોર્પોરેટ હાઉસ છે એ લોકો આને કઈ રીતે લોકો સુધી પહોંચાડી શકે છે? એવું નથી. અમે જે વિચારધારા કરીએ છીએ ને, લાર્જ નંબર ઓફ બિઝનેસમેન ટુડે આર થિંકિંગ લાઈક દેટ. ઇટ્સ નોટ દેટ ઇઝ નોટ થિંકિંગ. બટ શું છે, ધ વેલ્યુએશન ઇન ધ શેર માર્કેટ ઇઝ નોટ બિકોઝ ઓફ કલ્ચર. ધ વેલ્યુએશન ઇન ધ શેર માર્કેટ ઇઝ નોટ ફોર વોટ યુ આર ગિવિંગ ટુ સોસાયટી. જે એક્ઝામ્પલ આપું છું, રતન ટાટા સાહેબ લાસ્ટ યર ગુજરી ગયા. ફર્સ્ટ 10 days of the papers, nobody talked about what was his wealth. નો, Not one single paper. એક પેપર તમે કાઢો કે what is the wealth of Ratan Tata on the date he died. નો નો બધા લખશે he was Forbesનું આ છે, આટલા $1 billion worth, અને આ this is inheritor, this is that. Everybody is counted like that. એનું વિચારધારા અલગ હતું. That change has to come in the minds of people. That when he died, Ratan Tata was this plus that. You count wealth as important, but wealth is just one of those 100 items જે આપણે કલ્ચરમાં જોવું જોઈએ. That change is required. I'm not saying we should not earn money. I also earn money, you also earn money, we all earn money. But after you read this, it is like food. You have food, you have enough food. પછી ડાયાબિટીસ થશે, બધું શુગર આવશે ને મોટાપણ થશે. So you can't. Similarly, in the case of wealth, if you don't use it properly, it is useless. In fact, your next generation will get spoiled. વાત એ છે કે આપણે બધી વાતો કરીએ છીએ પણ સામાન્ય માણસ સુધી એ વાત પહોંચતી નથી. નહીં, એવું કંઈ નથી. સી વી હેવ નોટ, આપણે એક્ઝામ્પલ નથી ને. સી આપણે, આઈ ટેલ માય સન, યુ ડોન્ટ ડ્રિંક, યુ ડોન્ટ સ્મોક, યુ ડોન્ટ ડુ ધીસ, યુ ડોન્ટ ડુ દેટ, એન્ડ હું કરું તો એ સાંભળશે કે નો વે. વી હેવ, આપણે સંસ્કાર આપણે કરવાના, એન્ડ ચિલ્ડ્રન વિલ ફોલો. ઇટ ઇઝ નોટ લાઈક દેટ. Best example of leadership, and once the parents do good, children will do good. How can they not do? આપણે આપણા ત્યાં એક શબ્દ હતો વસુદેવ કુટુંબકમ, જોઈન્ટ ફેમિલીનો આખો કન્સેપ્ટ હતો. અને જે લોકો જોઈન્ટમાં રહ્યા લોકો સુખી થયા અને કર્યા. તમે શું માનો છો, મોદી સાહેબે હમણાં જે આપણી સમિટમાં આ શબ્દ લાવ્યો, તે વસુદેવ કુટુંબકમને આજની તારીખમાં તમે માનો છો કે જોઈન્ટ ફેમિલીમાં રહેવું જોઈએ, અથવા કઈ રીતે તમે જુઓ જે શબ્દને કઈ રીતે જુઓ છો? જોઈન્ટ ફેમિલીમાં રહેવાનું હવે સવાલ જ નથી આવતો. બિકોઝ જે અમે એક્ઝામ્પલ્સ આપ્યા છે ને, એ દેર ઇઝ નો વે દેટ વિલ કમ બેક. પણ કેરિંગ ઓફ ધ પેરેન્ટ્સ, કેરિંગ ઓફ ધ પીપલ, એ પણ આપણે પહોંચાડી દઈએ ને એના માઇન્ડમાં, તો મને લાગે છે કે બહુ સારું છે. કેમ કે ઇન અમેરિકા પર્સન મેરીઝ સેકન્ડ ટાઈમ, થર્ડ ટાઈમ, તો ચિલ્ડ્રન એટ 16-17 તો લીવ ધેર હાઉસ. અમે વિચાર કરીએ કે અમેરિકામાં સારું છે તો એટલે આપણે ઇન્ડિયામાં પણ કરવું જોઈએ. સો એક્સેપ્ટ ફોર મોનેટરી રીઝન જોઈન્ટ ફેમિલી રહેતું જ નથી. દેટ ઇઝ ધ પ્રોબ્લેમ વિચ ઇઝ હેપનિંગ. બટ વી આર નોટ, આઈ એમ નોટ સો વરીડ અબાઉટ સ્ટેઇંગ ટુગેધર.
you stay together and you have fights. એના કરતાં તો બેટર છે નો મધર ઇન લો ડોટર ઇન લોનું પેરેનિયલ ફાઇટ ચાલુ હોય એના કરતાં બાજુના ઘરમાં રહીએ તો સારું. અને પછી મળવા જઈશું. I am not so worried about that. Okay. But what I am worried about is, I was very close to my father. Okay, he died at the age of 96. I still miss him. I was so close to my father that my wife, till he was alive, used to joke. When Nirajan was born, the umbilical cord by the doctor was cut with the mother but forgot to cut with the father. Now, આપણે એટલું તો નહીં જોઈએ, જરૂરત જ નથી. But what is happening is that you have the money and wealth and then you don't take care of the Your parents. And everything they have given you, education, this, and then you don't do it. That is the Western system. And આપણે જ્યાર સુધી that is not clarified and not taught right from beginning to the end, that Sanskriti must come back. And it will come back. Because caring is different. Living together, you have a lot of money. So have 2 houses, have 5 houses, have 50 houses. Have 1 house in London, 1 in Dubai, 1 in America, wherever you want to have. Honolulu. જ્યાં જોઈએ એટલું કરો. માલદીવ્સમાં રાખો. તમારો નવો પ્રોજેક્ટ છે ત્યાં એક બંગલો રાખો. But ultimately caring is a different matter. Distance is not important. Got it. Care and taking care is more important, and that has to come back. એ નહીં આવે ને, then I think all the other things that you are doing is zero. This is the most important thing. You must bring that type of culture back. It has to come back. And અમારા સંસ્કૃતિમાં છે. So living together, I'm not so bothered. But taking care of 100% થવું જોઈએ. મને તમે હમણાં તમારા ફાધરથી કનેક્શનની વાત કરતા તો એક સવાલ થયો કે તમારા ફાધર તો ડૉક્ટર હતા, હવે ડૉક્ટરના છોકરા બિલ્ડર થઈ જાય એટલે એ કંઈ આમ જામતું નથી એમ. તો વોટ ઇઝ ધ સ્ટોરી બિહાઇન્ડ ધેટ કે હાઉ તમે કેવી રીતે આ કન્સ્ટ્રક્શનના બિઝનેસમાં આવ્યા? કેમ કે ડૉક્ટરના છોકરા જનરલી ડૉક્ટર બને અથવા મેડિકલની ફેક્ટરી નાખે, કોઈ મેડિસિન્સની. પણ કન્સ્ટ્રક્શનમાં આવીને પછી આટલું મોટું કામ તમે કરો એટલે આમ. મારા ફાધર પદ્મભૂષણ ધન્વંતરી અવોર્ડ ફેમસ ડૉક્ટર હતા. બટ એન્ડ માય એલ્ડર બ્રધર વોઝ ઓલ્સો ડૉક્ટર, માય ભાભી વોઝ ઓલ્સો ડૉક્ટર. એન્ડ the point is, when I was young, મારા મોટા ભાઈ 10 years older to me, they used to work very hard. મને ગભરાટ થતું હતું. I cannot work so hard. No. મારાથી નહીં થાય. 4 વાગે ઉઠી 5 વાગે એરપોર્ટ, 6 વાગ્યાની ફ્લાઇટ, 7 વાગે અહીંયા 8 વાગે, આ તો હાર્ડ વર્ક જ કહેવાય ને, શું કહેવાય. બટ ઓવર અ પીરિયડ ઓફ ટાઈમ જે સંસ્કૃતિ હોય છે ને એ આપણામાં આવી જ જાય છે. So though I decided to not do medicine because my father was working very hard. Oh, this is the easiest way. Commerce was easier. I used to see that time Birlas, Mafatlal, બધા મારા ફાધરના પેશન્ટ. એન્ડ બધા પાસે Cadillac, Chevrolet ને આ ગાડીઓ. My father didn't have that kind of car. And they were all my father's patients. બીમારી થાય તો એને પાસે જ આવે. And he used to get them to become all right. And they were driving the big cars. So આપણે તો લાગે કે આપણે એ જ કરવું જોઈએ. So that was the whole idea with which, but that is a thing of the youth, જેવી રીતે we want to become pilot and all boys want to become pilot. Similarly, I was like that. But anyway, life changed and then got into commerce and then CA and then business. હું ઘણીવાર એવું વિચારું કે અત્યારે સોશિયલ મીડિયા, ડિજિટલ માર્કેટિંગ, આનો જે જમાનો આ છે, AI આવી રહ્યું છે અને ધ ટેકનોલોજી જે રીતે હાવી થઈ રહી છે, આજનો માણસ લગભગ સોશિયલ મીડિયામાં બિઝી થઈ ગયો છે. તો તમે આજે આ ડિજિટલના જમાનામાં તમે તો હવે બહુ જ યુથ સાથે કામ કે તમારું એક યુટ્યુબ પ્લેટફોર્મને બધું કરી રહ્યા છો, તો આ ડિજિટલનો જે યુગ છે, એઆઈનો છે, એ માણસની જિંદગીમાંથી શું શું લઈ લેશે અથવા શું શું આપી દેશે? આ બંને ચીજ પર તમે શું માનો? કોઈ પણ ઇન્સ્ટ્રુમેન્ટ આવે ને, એ જમાનો હતો જ્યારે when I was young there was no TV. પછી ટીવી આવી ગયા. ડોન્ટ વોચ ટુ મચ ટીવી, ખરાબ થશે. પછી ફોન આવ્યો, મોબાઈલ ફોન આવ્યા. ડોન્ટ હેવ ટુ મચ મોબાઈલ ફોન. ઇન્ટરનેટ આવ્યું, ડોન્ટ હેવ ટુ મચ ઇન્ટરનેટ. દેન સોશિયલ મીડિયા આવ્યો છે,
નો યુ શુડ નોટ ડુ, ઇટ ઇઝ ઓવરડુ. આ બધા હથિયાર છે. યુ હેવ અ નાઇફ, આપણે વેજીટેબલ કાપીએ, કોઈનું ખૂન પણ કરી શકાય. ક્યાં વાત છે. What is the problem? Is knife good or bad? Is How we use it. Is social media good or bad? we Nothing have to wrong with decide. social media. Social media is just an instrument. આપણી પાસે તમે બુક્સ વાંચો છો, somebody is learning from online. Nothing wrong. Different methods of doing it. Understanding is different, methods are different. If you can use social media well, it is the most powerful tool. જે તમે રીચ કરી શકો છો આજના તારીખે. યુ હેવ ટુ બી ગ્રેટફુલ ટુ સોશિયલ મીડિયા એન્ડ થેન્ક યુ સોશિયલ મીડિયા કે તમારું રોજ ક્યાં તમે પહોંચી ગયા છો. ઇવન આઈ એમ ફિલિંગ જેલસ ઓફ યુ કે તમારું રીચ આટલું બધું થઈ ગયું છે. સો હું કેવી રીતે કરું છું, હું મારા સોશિયલ મીડિયા ટીમને કહીશ, સાહેબનું જોઈ લો ને કેવી રીતે કરે છે, આપણે પણ થોડું કંઈક કરી શકાય, એને પહોંચે તો આપણે પહોંચી લઈએ. So the question is not about what the media that is there. The question is how best we can use what we have got. Then what we have got. આપણે પાસે પૈસા છે. How you use money is important. How you use the knife is important. How you use social media is important. How you use technology is important. સાહેબ શું કરે છે, ડાયરેક્ટ મની ટ્રાન્સફર. પહેલાં 50% વચના માણસો ખાઈ જતા હતા, જે આપણે ગરીબોને આપતા હતા. દે યુઝ ટુ ગીવ મની. વચમાં કલેક્ટર ઓફિસ, ધીસ ઓફિસ, ફલાણા ઓફિસ, ફલાણા, એને પૈસા પહોંચતા જ નહોતા. 30% ક્યારે આવશે તો એ છોડો, પહોંચતો જ નહોતો, એ બીજાના અકાઉન્ટમાં ચાલી જતો હતો. સો ટેકનોલોજી, યુ યુઝ ટેકનોલોજી, યુ કેન અબ્યુઝ ટેકનોલોજી. I have seen cases where person has committed suicide. એક senior bureaucrat નું છોકરી has committed suicide because of misuse of social media. So misuse, abuse બધી જગ્યા ચાલતું હોય છે કઈ પણ ઇન્સ્ટ્રુમેન્ટમાં. We have to be able to manage to control it. That's all. And any કઈ પણ વસ્તુ હોય is going to be used positively and negatively. That instrument is not bad. The use of the instrument. And second, we have to guide people. We have to educate people. That is not adequately enough at the younger age. So the young people are not told. Mother કહેશે no, not so much more, નહીં કરવું જોઈએ. અરે why not કરવું જોઈએ? મારા ફ્રેન્ડ કરે છે. You are not giving me mobile phone. I am 7 years old or 10 years old, whatever is the age. But my friend's mother has given. When I go out, they all laugh at me. હવે unless you don't explain or put it in the public domain, કે this is how you should do and what is to be done, parenting કેવી રીતે થવું જોઈએ, because children are not going to listen to the parents. Children are going to see what the rest of the world is doing. And આપણે એ કોપી કરીએ. Same thing is happening about sex education. આપણે શીખાડતા નથી, આપણે નથી શીખાડતા, એ બાજુના બીજા પાસેથી જઈને સેક્સ એજ્યુકેશન લઈએ છે. સો વાય આર યુ ટોકિંગ અબાઉટ સોશિયલ મીડિયા? ફર્સ્ટ ટોક અબાઉટ સેક્સ એજ્યુકેશન. આપણે 50 વર્ષથી કહીએ છીએ કે સેક્સ એજ્યુકેશન મસ્ટ કમ ફર્સ્ટ, બિકોઝ બોયઝ એન્ડ ગર્લ્સ આર ગેટિંગ ધેર પબર્ટી અર્લિયર. સો આપણે એ પણ શીખાડવું જોઈએ. સો ઇટ્સ નોટ ઓનલી સોશિયલ મીડિયા સાહેબ. આપણે બધી જગ્યામાં ધેર ઇઝ અ લેકુના, એન્ડ વેન યુ લીવ અ લેકુના ટુ ધ ચિલ્ડ્રન, દે વિલ લર્ન. You don't teach them, they will learn from somebody else. બીજા પાસેથી શીખશે. તો તમે શીખાડો એને, તમે ગાઈડ કરો, તમારા સર્કલમાંથી તમે ગાઈડ કરો. તો આઈ એમ શ્યોર દેટ ધ ચિલ્ડ્રન વિલ લર્ન. એન્ડ બેસ્ટ એક્ઝામ્પલ્સ આર ધેર. જ્યાં શિક્ષણ તમે વહેલા કરો છો ને, તો યુ ઓટોમેટિકલી ગેટ. પીપલ આર ક્લેવર, ધ યંગ ચિલ્ડ્રન આર વેરી ક્લેવર. યુ ડોન્ટ અંડર એસ્ટિમેટ યોર ચાઇલ્ડ. આપણે અલગ અલગ સવાલો એટલે લઈએ છીએ કે આપણી પાસે સમય. યુ નીડ રેસ્ટ? આઈ ડોન્ટ નીડ રેસ્ટ. ઓકે, તમને ગેપ જોઈએ તો? નો નીડ ઓફ એની ગેપ. હવે અત્યારે આપણે સ્કિલ ઇન્ડિયાની બહુ બધી વાતો અત્યારે થઈ રહી છે, અને હું પણ એ ફિલ્ડમાં થોડું કામ કરવા જઈ રહ્યો છું. લગભગ મોદી સાહેબે 37 સ્કિલ કાઉન્સિલ્સ બનાવ્યા, અને એની પર બહુ બધી વાતો થઈને અત્યારે બધું કામ થઈ રહ્યું છે. ચાઇના આપણાથી બહુ આગળ છે એવું કહે છે, અને નજરે જઈને જોઈએ તો આપણને હજી 50-100 વર્ષ લાગશે ચાઇનાને બીટ કરતા. તો સ્કિલ ઇન્ડિયાનો જે કન્સેપ્ટ છે એને
અને આપણી એજ્યુકેશન સિસ્ટમને તમે કઈ રીતે જુઓ છો અને હાઉ સ્કિલ ચેન્જ ધ એન્ટાયર પ્રોસેસ ઓફ પ્રોગ્રેસ અને આપણું જીડીપી ને બધું, તેમાં સ્કિલનો ક્યાં તમે રોલ જો કે આજે સૌથી મોટું ચર્ચા સ્કિલ પર થઈ રહી છે. તમે કન્સ્ટ્રક્શન, તમારા પણ સ્કિલના એમના સાહેબના પણ કોલેજીસ ચાલે છે, સ્કૂલ્સ ચાલે છે, એટલે એજ્યુકેશનમાં પણ સાહેબ છે. આ સ્કિલ વિશેની વાત કરો કે એમાં તમે શું જુઓ છો કે આપણે ક્યાં શું કરી શકીએ આ દેશમાં? I think skilling is the most important factor which somehow આપણે નથી કર્યા. જે સુથાર કામ કરે છે ને એની રિસ્પેક્ટ નથી મળતું. ક્યાં બાત હે, ક્યાં બાત. આપણે પ્લમ્બરને બોલાવીએ છીએ ને એની રિસ્પેક્ટ નથી આપતા. ક્યાં બાત. મોટર મિકેનિકને આપણે રિસ્પેક્ટ નથી આપતા. આપણે જે હાથથી કામ કરે છે ને વી હેવ disrespected them, and this is the biggest lacuna in India. અને એટલે લોકો એમાં જવાનું. We have been taught the British system of education કે ટેબલ ચેર ઉપર બેસવાનું, and that is what is education. Skill is the biggest gap in India. In education, skilling is the biggest gap. And the only way unemployment can be solved in India is through skilling. ચાઇના એક અલગ હતું, કેમ કે ટોટાલિટેરિયન રેજીમ હતું. તો જ્યારે એને સ્કિલિંગ કરવાનું હતું ને તો આ બધા એજ્યુકેશન ઇન્સ્ટિટ્યુશનમાં 80% they closed all the other subjects and skilling કરી નાખ્યું. So it is easy. While we are in democracy, we want to teach X, you want to teach BCom, BSc, BA, so you will continue. That was the British system લાવ્યો, and unfortunately we have continued in that system. તો અમે એજ્યુકેશન આપીએ છીએ and they are getting unemployed over there. While in skilling, we have a huge gap. અમારો કન્સ્ટ્રક્શન ઇન્ડસ્ટ્રીમાં હું દાખલો આપું છું. અમારી પાસે આજના તારીખમાં 2025માં અમે 20 લાખ સ્કિલ વર્કર શોર્ટ આજે છીએ. 20 લાખ શોર્ટફોલ એન્ડ ખાલી કન્સ્ટ્રક્શનમાં. એન્ડ કેવા? સુથાર, પ્લમ્બર, એટલે સાઇડ સ્લો થઈ જાય. ઇલેક્ટ્રિશિયન, વાયરમેન, પેઇન્ટર કરે છે. એક મોટી કંપની છે લાર્સન એન્ડ ટુબ્રો, મોટું કન્સ્ટ્રક્શન કરે છે. એનો CEO 2-3 મહિના પહેલાં વાત કરી કે એ એક કંપનીમાં 25,000 સ્કિલ વર્કર કન્સ્ટ્રક્શનમાં શોર્ટ છે. કેટલા? 25,000. એના પાસે 17 સ્કિલિંગ સેન્ટર છે પોતાના, અને છતાંય શોર્ટફોલ. મારા કંપનીમાં 500 વર્કર શોર્ટ છે સ્કિલ સેન્ટરમાં. પૂરા દેશમાં શું છે? અને એને 4 ગુણો પગાર મળે. એને 150 મળે અનસ્કિલ વર્કર, એને 600 મળે. 600, 4 ગુણો પગાર મળે. અને કેટલા મહિનામાં સ્કિલિંગ કરવાનું? 6 મહિના, 8 મહિના મેક્સિમમ કરવાનું. પણ આપણે પાસે નથી. આપણે વિકસિત ભારત છોડો, 2030 થઈ જશે ને તો આપણે પાસે 50 લાખ વર્કર શોર્ટ રહેશે. એટલે કેટલું મોટું કામ કરવાની જરૂર છે સ્કિલમાં. અને એક બીજી ડેન્જર છે આજના તારીખમાં શું છે કે એક તરફ તમારું જીડીપી વધતું જાય છે. યુ આર બિકમિંગ રિચર એન્ડ રિચર ઇન્ડિયા. પૈસા તો બધાને પાસે આવી જાય છે, તે દેખાય છે બધી જગ્યાએ. સો વી આર રિચર કન્ટ્રી, વી આર રિચર દેન સો મેની કન્ટ્રીઝ ઓફ ધ વર્લ્ડ. અને આપણે પાસે હિચિસ છે. પણ આપણે પાસે અનએમ્પ્લોયમેન્ટ થઈ જશે, પૈસા આવશે, સો એવરીબડી વિલ ગેટ ફ્રી ફૂડ, ફ્રી વોટર, free gas, free this, free education, free marriage, whatever it is. Everything free. But those who are educated, if they are unemployed, it is the most dangerous thing which India will have. જે નેપાળમાં આજના તારીખમાં જે ક્રાંતિ થયું છે 2 મહિના પહેલાં, એનું કારણ શું? એ લોકો પાસે એજ્યુકેશન છે, નોકરી નથી. પૈસા છે પણ નોકરી નથી. એટલે આ બધી વસ્તુઓ થયું છે. They are not interested in removing the prime minister and giving kingship to the ruler. એ લોકોને નોકરી જોઈએ. That is the problem. So આપણા દેશનું પ્રગતિ તમે કરશો
You will bring GDP, you will create richness, you will create monetary success, you will create everything, geniuses, બધું થશે. But if you don't do skilling, you can even create a revolution which you cannot expect. That is the danger if you don't do skilling. So skillingનું મહત્વ એટલું બધું છે કે વી આર ગોઈંગ ટુ બી ગ્રેટફુલ ટુ યુ કે તમે આટલું બધું સ્કિલિંગમાં કરો છો ને અમે ત્યાં જ છીએ જ્યાં તમે સ્કિલિંગનું મંદિર બનાવો છો. એટલે I want to tell you that you please do it quickly. આપણા દેશને બચાવવું હોય તો you will become the center of gravity and we will look forward to your work in this particular line too. થેન્ક યુ સો મચ. હું પ્રયત્ન કરું છું, એક 650 એકરમાં આખો પ્રોજેક્ટ્સ કરી રહ્યા છે સ્કિલનો. પણ તમે જ્યારે વાત કરી કે આટલા બધા લોકોની જો કમી છે તો આ તો કેટલું મોટું ગેપ છે. અને એક બાજુ અનએમ્પ્લોયમેન્ટ છે, એક બાજુ રોજી નથી. અને એ એક ફિલ્ડની વાત કરું છું. હા, ધીસ ઇઝ ધ ઓનલી સેક્ટર, કન્સ્ટ્રક્શન સેક્ટરમાં. એન્ડ સેકન્ડ, તમે ખ્યાલ રાખો કે વી આર ધ સેકન્ડ લાર્જેસ્ટ એમ્પ્લોયર ઇન ઇન્ડિયા આફ્ટર એગ્રીકલ્ચર. એન્ડ એગ્રીકલ્ચરમાં તો એટલું અંડર એમ્પ્લોયમેન્ટ છે કેમ કે જ્યાં એક માણસનું કામ હોય તો 5 કરે છે, એ છોડી વાત કરો. બટ વી આર સ્ટીલ ધ સેકન્ડ લાર્જેસ્ટ એમ્પ્લોયર. સો જેવી રીતે અમે પ્રગતિ કરશું એન્ડ ઇફ વી ડુ સ્કિલિંગ ઇન ધીસ સેક્ટર, you will be able to solve the unemployment problem of India. So you will have wealth of the country and unemployment will be sorted. આ બંને વસ્તુ એક સાથે તમે કરશો તો પ્રગતિનું બધાને લાભ જેન્યુઇનલી મળશે. See, we don't want wealth only and not employment. This is dangerous. મને લાગે છે કે it is more dangerous to have more wealth and unemployment than not have wealth. બધાની પોવર્ટી હોય ને તો બધા વિચાર કે અમારા તકદીરમાં પોવર્ટી જ છે. પણ તમે સક્સેસ જોશો, બધાને પાસે એટલા બધા પૈસા હોય and there is so much money and even stock markets is going up and up and up and up and up. તો હમણાં નથી પણ otherwise also it is going up. But so what I am trying to say is that આ બધી prosperity તમારા હાથમાં થઈ જાય and unemployment નહીં હો જાય. So સાહેબ, just I run 14 colleges in Bombay. I have 45,000 students in colleges. I have 16,000 students in schools. But we also realize now we do 3,000 poorest of poor skilling every year. And you cannot imagine. મારા ઇન્જિનિયરને જોબ ઇમિડિયેટલી નથી મળતા, બીકોમને નથી મળતા. જેને અમે સ્કિલિંગ કરીએ છીએ ને પહેલાંથી માણસો નહીં, અમારા પેલા ઇન્ચાર્જને આવીને કહી જાય છે જે તમારા કેટલા સ્ટુડન્ટ છે જે આ બધું કરે છે ને, ગેસ વેલ્ડિંગ કરે છે ને, તમે કેટલા સ્ટુડન્ટ છે? તો 20. નહીં, અમને 50 જોઈએ. તમે બીજું ક્લાસ ચાલુ કરો, નાઇટ શિફ્ટ ચાલુ કરો ટ્રેનિંગ કરવા માટે. That is the extent to which demand is there. If we can focus on it, India will be different. ભારતનું એકદમ ચેન્જ આવી જશે. ઓકે સર, નાઉ અનધર સેક્શન. તમે બિલ્ડર છો, તમે કન્સ્ટ્રક્શનનું કામ કરો છો. અમે ફિલ્મોમાંથી એવું જોઈએ છે કે બિલ્ડરને ધમકીઓ આવે કે આટલું બાંધવું હોય તો આટલા પૈસા આપવા પડશે ને, બધી જ્યારે બાજુથી દેશમાંથી. તો આ વાત સાચી છે? એન્ડ હેવ યુ એક્સપિરિયન્સ? 20 વર્ષ 25 વર્ષ પર્સનલ ક્વેશ્ચન છે, પર્સનલ ક્વેશ્ચન છે. તો હા, મારું હતું. એન્ડ ફોર ધ ઓનલી ટાઈમ ઇન લાઈફ મને 6 મહિના પોલીસ પ્રોટેક્શન લેવા પડ્યા કેમ કે મેં ના પાડી. ધીસ ઇઝ માય ક્યુરિયોસિટી. નહીં, મેં ના પાડી કે મને પ્રોટેક્શન નહીં જોઈએ. when prime minister can be killed by their own security guard, મારો security guard શું મને બચાવશે? So that's my belief. So I said there is no point in keeping it. But police commissioner was my father's patient. એટલે જબરદસ્તી મને 6 મહિના security કર્યું. And then anyway that fellow was taken care of, the person who was threatening me. તો એટલે એ થઈ ગયું. સો એ જમાનો હતો જ્યારે આ બધી વસ્તુમાં ઘણું બધું હતું. હમણાં ઇટ ઇઝ મોર, I think more extortion is more in politicians and bureaucrats rather than underworld. હવે underworld તો ચાલી ગયા છે, but you get sometimes bureaucrats and politicians do more extortion than underworld. એટલે ફરક છે. Not everybody, selectively. તમને મેં તમારો એક પોડકાસ્ટ જોતો હતો તો એમાં તમને પૂછ્યું કે તમે જો બિલ્ડર ના બન્યા હોત, કન્સ્ટ્રક્શન ડેવલપર, તો તમે શું બન્યા હોત? તો યુ સે ટીચર. તો આ તો એકદમ કોન્ટ્રાડિક્ટરી વાત છે. તો વાય યુ ચૂઝ કે આઈ વોન્ટ ટુ બી એ ટીચર અથવા હું શિક્ષક હોત, એવું કેમ તમે કહ્યું? ધીસ ઇઝ અગેન માય ક્યુરિયોસિટી. શું થયું કે આફ્ટર આઈ બીકેમ ચાર્ટર્ડ એકાઉન્ટન્ટ મેં બિઝનેસ સ્ટાર્ટ કર્યું, પણ બિઝનેસમાં એટલું બધું ટાઈમ
time હતું and whatever little work I was doing, 7,000 square feet building, time હતું and Institute of Chartered Accountantsમાં અમારા બે સિનિયર હતા જે કીધું કે અમે લેક્ચર નહીં લઈએ તો મને પૂછ્યું કે I was a fresh graduate કે તમે આ સબ્જેક્ટ ટીચ કરશો કે so I said okay, I will go and teach. So extra classes, remedial classes હોય છે for those who are studying for CA. So I went there to teach things. તો પહેલાં 50 સ્ટુડન્ટ્સમાંથી બે લેક્ચરમાં 20 જ આવ્યા કેમ કે આઈ વોઝ ધ જુનિયર મોસ્ટ તો આ શું શીખાડશે સો મારા બે લેક્ચરમાં મારા બે સેશનમાં 20 સ્ટુડન્ટ્સ આઉટ ઓફ 50 કેમ but the second time when the sessions took place I used to get 48, 49, 50 students out of 50 student class. And since then till today I teach. Even today I teach. Last month This is the only reason you are here. In the last 6 months I've been to IIM, I've been to IIT, I've been to VJTI, I've been to colleges and Great, I've also great. taught first, second and third standard students how to be happy. So I'm a teacher by Ronak heart. bhai. By heart I'm a teacher. I was born 5th September, sir. ગયા જનામાં શિક્ષક વાઇસ પઢાવતા પઢાવતા મરી ગયો હોઈશ પણ નાક પાંચમ હતી એ દિવસે અચ્છા સર દેર આર લોટ્સ ઓફ જેન્ટલમેન બધા બહુ સરસ લોકો બેઠા છે હું એક એકની સામે જોઈ રહ્યો છું ક્યારનું કે બધા જ મેં જે 40-45 લોકોને ફોન કર્યા હતા લગભગ 95% વિલ બી ધેર ડ્યુ ટુ યુ કે નંદાની સાહેબ આવે છે એટલે હવે એમને પણ થોડુંક આપણે ચાન્સ આપીએ કે એમને કંઈક પ્રશ્ન પૂછવો હોય કે ટાઈમ પણ બધો બહુ ફાસ્ટ જઈ રહ્યો છે ઇફ યુ ડોન્ટ માઇન્ડ No, તો pleasure. બધાને તો હવે They તમને have come બધાને on Sunday morning. So અને સન્ડે my મોર્નિંગ pleasure. બધા આવ્યા છે તમને સાંભળવા તો મને એમ થાય છે કે તમારી સાથે બી થોડી વાતચીત કરીએ તો ફીલ ફ્રી કે કોઈને કંઈ પણ સવાલ પૂછો તો જસ્ટ રેઝ યોર હેન્ડ I am Dipali, and we run a very small agency looking at where House Hiranandani is. We run a company of 20 people, and we believe in the idea that if I am a leader, I am supposed to make my team leaders also. How do you really think about that idea that leaders make leaders, be it in the company, be it outside of it? What is the culture that House of Hiranandani follows? Well, first of all, you have to understand what's the size and scale of your company. So, when we all start small, it's much easier to lead a company because leading by example is the easiest thing to do. So, you lead by example. If you do good, it's good. But over a period of time, what I have realized, and as you grow, you will also realize that if you have a purpose to your company and you add that to your company's objectives, that company grows super. Some objective has to be there. So let's say, for instance, I'm doing real estate. My objective is very simple, that any house that I build should be such that I can go and stay there and be comfortable. So it should not leak. It should have the basic amenities. It may not have marble, may not have the luxury elements of it. But for a person of that stature, when he goes there, he should be satisfied. So we made maybe 1,500 buildings. I don't know exactly numbers. But not one single leaks. So we do that. And today, I meet people, I built building 30 years ago. They will come back and they say, we're so happy with what we did with you. So there is not only the making of the money of the business that we do, but there is something beyond that also. I'm not saying making money is bad. As a business, it's business. So there is nothing wrong in making money. But if you can add a purpose to life, then you completely change your whole thing and you are looked upon differently by your own people. Your own people will look at you and say, this is the purpose in life. As simple as that. If you can do that, then your whole magic of running a business changes. So today, and it's there for all the leaders that are there. Today, look at Narendra Modi sahib. What does he talk about? He talk about the benefit for the nation. I'm proud as a nation. That makes the difference.
that difference can never be lost, and he will always be able to communicate the right thing to you, because he may make a mistake. Anybody can make a mistake. I can make a mistake. You can make a mistake. He can make a mistake. But if your mind is clear about the purpose, you cannot make a mistake, because you will correct your mistake and you will go ahead and make success in life. That's all. Nothing else important. यस माइक आप ज्ञान पुरोहित है और मैं बिल्डर हूँ, और मुझे इस प्रोफेशन में आनंद इसलिए कि ये प्रोफेशन आप जैसे महानुभावों से जुड़ा हुआ है। आपने एक जगह पे इंटरव्यू में बताया था कि सबको यही लगता है, सरकार को, पॉलिटिशियंस को और लोगों को, कि भाई बिल्डर बहुत पैसे कमा जाता है। आपने बताया था कि आप अगर बिल्डर को 1 करोड़ रुपया देते हैं, 50 लाख तो सरकार में वापस टैक्स में चला जाता है। वो जरा थोड़ा सा एक बार रिपीट कर दीजिए। આ કમ્પ્લેન છે કે તો દર્દ છે? मैं क्रीडाई में रहा हूँ, क्रिएशन में नरेट को कर रहा हूँ, एसोचैम में रहा हूँ, पॉलिसीज़ में रहा हूँ। हम क्या है, 2 बातें रहती है। नंबर 1 जो पॉइंट रहता है कि हम कैसे इम्प्रेशन लोगों को देते हैं। जो दिखता है वो दिमाग में जाता है लोगों का। हाथी के जो दांत हैं ना, वो दिखावा के होते हैं और एक खाने के होते हैं। जो दिखावे के होते हैं वो खाते नहीं है। परसेप्शन हमने बिल्डर खुद ने खराब कर दिए, इसलिए उनका रुख बुरा है। आपका मकसद क्लियर हो, प्रॉब्लम्स आए ना तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होती, क्योंकि लोग समझते हैं कि आप दिक्कत में हैं इसलिए आपने काम पूरा नहीं किया। लेकिन हम इम्प्रेशन इतने सालों में ऐसे क्रिएट किया है, ओवरऑल कंट्री की बात कर रहा हूँ, कि वो रिस्पेक्ट नहीं था। और वो रिस्पेक्ट के कारण कोई भी बड़े कंपनियाँ, लिस्टेड कंपनियाँ रियल एस्टेट में नहीं थे। 25 साल पहले आप देखेंगे ये परिवर्तन शुरुआत हो गई, अच्छे क्वालिटी बनने में, लोग अच्छे काम करते हैं, कॉरपोरेट एंटिटीज़, टाटाज आ गए, अदानी साहब आ गए, लिस्टेड कंपनीज आ गए, डीएलएफ दिल्ली में आ गया, सब कंपनीज आ गए। क्यों आए? क्योंकि ये लाइन का रिस्पेक्ट अभी रह गया और अच्छे लोग भी रियल एस्टेट में हैं। तो सरकार को हम कॉन्स्टेंटली ये अप्रूवल करना चाहते हैं, जैसे आपने बताया, मैंने शिकायत की थी कि इसमें जो प्रॉब्लम्स हैं उसको आपको सॉर्ट आउट करना है। लेकिन हमारा बहुत बड़ा मकसद होना चाहिए कि हम जब भी सरकार से बात करते हैं कि ये आप मत करिए, तो आपको ये बताना है कि ये नहीं करेंगे तो देश को फायदा क्या होगा, नहीं कि हमारा कंपनी को सिर्फ होगा। क्या बात है, ये बहुत बड़ी बात क्या होती बात है। तो हमने, एक ज़माना था जब अर्बन लैंड सीलिंग थी, मुझे राम जेठमलानी साहब दिल्ली बुलाए और बातें चलती थी कि वो अर्बन लैंड सीलिंग एक सोशल पॉलिसी थी, जो सब पूरी ज़मीन सरकार को चली गई थी। हमने प्रूव करके दिया। मैं 10 मीटिंग पार्लियामेंट हाउस में किया, 20-25 पॉलिटिशियन से, और उसके बाद में यूएलसी रद्द हो गया। एक सोशल रेवोल्यूशन रियल एस्टेट का रद्द किया, क्योंकि हम कन्विंस कर सके कि जो सरकार कर रही थी वो गलत है, लोगों के लिए गलत है, सिर्फ कंपनीज के गलत नहीं है। कंपनीज को तो फ़ायदा हो गया बाद में, लेकिन देश को ज़्यादा फ़ायदा हुआ। तो सिमिलरली हम जब शिकायत करते हैं ये 50% का, या कोई भी शिकायत करते हैं, सरकार को ये आश्वासन है कि हिरानंदानी ये बोल रहे हैं एज चेयरमैन ऑफ नरेट को, ये देश के लिए पहले बोल रहे हैं, खुद के कंपनीज के लिए बाद में बोल रहे हैं। जब ये स्पष्ट हो जाए ना, तो कोई भी सरकार आपका मानना पड़ेगा। दे हैव नो चॉइस, उनके चॉइस नहीं है, क्योंकि हम देश के लिए बोल रहे हैं अल्टीमेटली। हाँ, हमारे कंपनीज को भी फ़ायदा होंगे, ऐसे नहीं है, क्योंकि मैं रियल एस्टेट का चेयरमैन हूँ। लेकिन योर माइंड शुड बी क्लियर कि दैट इट इज़ अ पब्लिक कॉज, अल्टीमेटली इट इज़ देयर एंड मोस्ट पीपल विल बी देयर। सो जितने भी हम शिकायत किए हैं वो इस मकसद से किए, और मैं देखा हूँ कि काफ़ी तरीके से परिवर्तन आ रहा है रूल्स रेगुलेशन में। थोड़ा स्लो है, मुझे भी शिकायत है अभी भी, लेकिन हो रहा है। बहुत कुछ हो रहा है, बहुत कुछ होना बाकी है।
એનીબડી એલ્સ? યસ. Sir, 30 years back, my dad got Hiranandani property. So I used to hear that 7-year-old girl, Hiranandani ने property ली है. And today my son was together. And I said, मैंने हमेशा आपका नाम सुना था और आज आपसे मिल रही हूँ. Thank you, Sanjay sir. So जैसे आपने कहा लीकेज की प्रॉब्लम नहीं हुई. So अभी भी जब मैं जाती हूँ वो घर पे, so that's completely a fresh house. So that is important. Yeah. कि आपने जो quality जो serve किया है ना, that's why it's Hiranandani and it will always be Hiranandani. Thank you so much. આઈ એમ સો ગ્રેટફુલ. થેન્ક યુ. યસ. રોનકભાઈ. રોનકભાઈ માઇક લો ને. આજે પણ मैं जर्नलिस्ट हूँ एमबीबीएस में जाकर गुजरात मुझे जानना है मारे જાણવું હતું કે ખરેખર ઇન્ડિયા શાઇનિંગ છે કે 2004 જેવું જ છે અને આપ કેમ શિક્ષક છો ઉપર શિક્ષક થવા માંગતા હું શિક્ષકનો દીકરો છું એટલે જાણું છું કે તમે પ્રમાણિકતાથી જવાબ આપશો જો આપે કહ્યું અને આખો દેશ એ જ માને છે કે પોલિટિશિયનનો અધિકાર એ અંડરવર્લ્ડ કરતાં પણ વધુ એક્સપ્લોશન કરતા હોય તો પછી આજનું ઇન્ડિયા શાઇનિંગ સાચું કેવી રીતે હોય? નહીં સોરી, આપની ગલત સમજ્યા. શું છે કે આજના તારીખમાં જે ઇન્ડિયા શાઇનિંગ છે ને એ હું ગર્વથી કહી શકું છું કે ઇન્ડિયા શાઇનિંગ છે. હું આશ્વાસન આપું છું કે આઈ ટ્રુલી બિલીવ દેટ જે ઇન્ડિયા શાઇનિંગ હમણાં છે ને એ કદાચિત મારું અપેક્ષા પણ નહોતું કે આટલું બધું શાઇન થશે. એટલે હું સલામ કરું છું અમારા પોલિટિશિયનને, લીડર્સને કે જે શાઇનિંગ છે. ઓલવેઝ જ્યારે આપણે ઉપર ચાલીએ ને તો આપણે મારા નવું છે પણ આમાં મેં ચા અહીંયા પડ્યું હોય ને તો આમાં દાગો હોય તો એને સાફ કરવું પડે છે. હું અહીંયા નથી રાખી શકતો. તો આપણે શું કરવા માંગીએ છીએ કે જેટલું પણ કામ થયું છે ને એના ઉપર કેવી રીતે અમે પરફેક્ટ કરીએ. અમે દવાઈ બનાવીએ છીએ ને તો એનાથી વધારે કેવી રીતે બનાવી શકીએ. અમે હોસ્પિટલ ચલાવીએ છીએ તો કાલ ઉઠીને અમે કેવી રીતે વધારે રિસર્ચ કરવા માંગીએ છીએ. તો આપણે જે સુઝાવ આપણે કહીએ છીએ ને કે ઇન્ડિયા શાઇનિંગ આટલું નથી થતું કેમ કે અમારી અપેક્ષા સાહેબે વધારી દીધું છે. તમે આજના તારીખમાં કહો કે હું 100 કરોડ બનાવીશ પણ કાલે તમે 1000 કરોડ થઈ ગયા તો આપણે વિચાર કરીએ કે 1000ના 2000 કેવી રીતે કરીએ. એ વિચારધારાથી કહું છું કે ઇન્ડિયા ઇઝ શાઇનિંગ, ઇન્ડિયાનું પ્રગતિ છે પણ શું કરું, મને અપેક્ષા વધારે છે સાહેબ. મને એ ઈચ્છા છે કે અમે દેશને વિદેશમાં પૂરે યુનિવર્સમાં અમે આગળ વધી જઈએ. અને એ આપણે વિચારધારાથી વાત કરીએ ને તો જેટલા પણ ભૂલ છે ને એને પોઈન્ટ આઉટ કરીને રેક્ટિફાય કરવાનું. કોઈ માણસ પડી જાય ને તો આપણે રડવાનું નહીં, ઉઠીને ચાલવાનું ફરીથી. એટલે when we are saying that there are still bad people in the day, ડૉક્ટરોમાં સારા છે પણ ખરાબ પણ છે, પોલિટિશિયનમાં ખરાબ છે, બિલ્ડરોમાં પણ ખરાબ છે, તમને તો ખબર જ છે. તો એટલે હું કહું છું કે there is good, bad and ugly in every system that is there. આપણે ભૂલ કાઢવા હોય તો હું તમારા શર્ટમાં પણ ભૂલ કાઢી શકું છું. લાવ બાજુમાં હું બતાવીશ તમને 2 ભૂલ. પણ that is not the situation. સિચ્યુએશન છે કે આપણા મકસદ પૂરા છે કે નહીં, આપણે પૂરા કરી શકાય છે નહીં. નોટ ઓનલી ફોર યુ સેલ્ફ એન્ડ યોર ફેમિલી બટ ફોર ધીસ કન્ટ્રી કેન વી ડુ ઇટ. કેન વી ડુ ઇટ ફોર પર્સન. હું તમને એક બીજું નાનું દાખલો. લાસ્ટ યર ઓગસ્ટ ઓફ 2024 આઈ મેટ સાહેબ રતન ટાટા. હું એને મળ્યા તો મને કીધું કે મને ન્યૂ ટ્રસ્ટ કરવું છે. હી વોઝ વેરી અનવેલ. કે નાઉ I said, you want to make a new trust? Yes, Tata Parkinson Trust. અચ્છા કરો. ટાટા પાર્કિન્સન એને શું ફરક પડે છે, તો બધું કરે છે. તો મેં કીધું નહીં, આઈ વોન્ટ યુ ટુ બીકમ અ ટ્રસ્ટી વિથ મી ઓફ ટાટા પાર્કિન્સન. મેં કીધું ભાઈ સાહેબ તમે તો કીધું કે ટ્રસ્ટમાંથી હું નીકળી જાઉં છું. કે નહીં, આઈ વોન્ટ યુ ટુ બીકમ ટ્રસ્ટી બિકોઝ આઈ હેવ પાર્કિન્સન, યોર ફાધર હેડ પાર્કિન્સન and I know that after me you will carry this subject forward. It is only trust and faith. So when I'm talking about criticism, it is not for fault finding anything. આપણે એને કેવી રીતે રેક્ટિફાય કરી શકાય એન્ડ આપણે આપણું જે સુધાર છે એને કેવી રીતે ફર્ધર ઇમ્પ્રૂવ થઈ શકે છે. સો આઈડિયા ઇઝ નોટ ફોર ધ પર્પસીસ ઓફ
when I talk, whether with you or on TV or any other place or in social media, it is never an objective to find fault with anybody. આપણે કહેવાનું છે કે આ માણસનું ખોટું કામ આપણે કાઢી દઈએ તો આપણું દેશની પ્રગતિ એનાથી વધારે થશે. That is the point. That is the whole objective. Yes. Nothing else. યસ માઇક ચાલુ કરો ને, રોનકભાઈ ભૂલી ગયા હતા. Hi, myself Vinny Contractor, and it's an immense pleasure to have to like share the same room with you guys. You're the legends. So my question here is, since sir you're in Ahmedabad, let's talk about how the real estate market is going to be in Ahmedabad anytime soon. Is it on the graph? Do you think it has reached its saturation, or is it going to be even better 5 years down the lane? Obviously. And also, I just wanted to make sure that as a young entrepreneur, if someone wants to like make money in terms of ROI on certain investment that you're making, should it be a commercial property? Should it be like a a residential or a plot or a weekend home? So that's my question. I have copious amount of question. I'm a very curious soul, but this is something that I could shortlist. Yeah. So, any growth of any country, any state, any city has two components. What is the focal point of that city? I'll give you one example. We have Dubai and Abu Dhabi. Which do you think is richer? Dubai or Abu Dhabi? Abu Dhabi. Abu Dhabi is only 1 lakh times richer than Dubai. Oh, Abu Dhabi is the capital of UAE. Why is Dubai so progressive, so much there, and so many rich Moment, people? yeah. Mr. Ellen Mittal has now shifted not to Abu Dhabi, he has shifted to Dubai from London. reason? Yeah. Why is that? Because that center of gravity gives you an opportunity for the purposes of growth, for the purposes of quality of life, for the purposes of creating something of a destination. You can have a religious destination, you can have holiday destination, you can have a business destination, you can have industrial destination, you can have a multiple transport destination, you can have a transit destination, but you have to create destinations of each places. So if Ahmedabad continues to be a destination which the government, local authority or business will create, whether by Adani's or by the Gujarat government or the city government or others, then Ahmedabad will grow. So the question of growth is not dependent only on one thing. It is growth on 20 other things. Number two, we have a federal system. So Gujarat is competing with Karnataka, with UP, with this, that. I get invited to all the states to do UP invest, Karnataka invest, Andhra Pradesh invest, Maharashtra invest. We get called everywhere. So who gives better and what are the opportunities in which place? So Ahmedabad will definitely grow because there is a focal both by the Prime Minister, by the state government, by the local authorities, by the businessmen here to grow. So the future is great. The price point of anything you can't say. There is no such thing that anybody, including the Prime Minister, can finally decide what is the price of an apartment which is going to be sold. Nobody can decide. That the market will always decide. Whether it's in Dubai, London, South London, Central London, Mumbai, Manchester, Hong Kong, Shanghai, whatever it is. Price is market driven. So progress will definitely take place because of the leadership components that is there. But how much other places will grow in comparison is your more tension. My ROI in Mumbai is more, or is ROI in Bombay more, or in UP more, or this is more, or in Dubai more. That is the real problem. So growth is going to take place, but comparatively, is my ROI going to be better here or there? Nobody I knows. don't know. That's the problem about real estate as far as this. The second portion of the company, what was the thing? I'm sorry. Yeah, so today what has happened is, again, I feel that residential is an easier thing to invest because it's easier to sell at whatever price. When commercial comes down, at that time saleability is not there. So commercial should always be your second investment, not your first investment. That's my feeling because from experience, in a depression, you can always sell residential real estate. You can never sell commercial real estate in a depression because the mental psyche of a businessman is very clear. I will not invest. But for a house, they may invest even in a market is down at a lower price. Yes, so I last think that's the story as far last as one.
this is concerned. માઇક હા દ્રશ્ય એક મિનિટ મીરા તું માઇક સાથે રહે. My name is Siddharth. Sir, I have two questions. સર તમારો એક પણ કોઈ પ્રોજેક્ટ ગુજરાતમાં કરી રહ્યા છો કે કેમ એ જાણવું હતું મારે સ્પેશિયલી ઇન અમદાવાદ અમદાવાદમાં કોઈ પ્રોજેક્ટ કરી રહ્યા છો? એન્ડ સેકન્ડ વન ઇઝ અબાઉટ યોર ફિટનેસ. તમે આ એજમાં આટલા એક્ટિવ લાગી રહ્યા છો અને ગ્લો દેખાઈ રહ્યો છો મતલબ સો મારે જાણવું છે કે આ એજમાં તમે ફિટનેસનું અને હેલ્થનું શું ઇમ્પોર્ટન્સ રાખો છો મતલબ? તો આજના તારીખમાં મારા લગભગ 90% રિયલ એસ્ટેટનું જે છે એ મહારાષ્ટ્ર અને સાઉથ ઇન્ડિયામાં છે. તો એટલે મારા પાસે હજી 2000 એકર અમારા કંપનીમાં છે. બીજું કંઈ સારું ઓપોર્ચ્યુનિટી અમદાવાદ ને ગાંધીનગરમાં મળી જાય આ બધા પાસેથી તો આપણે લઈ લઈશું. વી આર ઓપોર્ચ્યુનિસ્ટિક. જે ઓપોર્ચ્યુનિસ્ટિક હોય ને અમારા ટીમને ફાવે તો આવી જશું, એમાં કંઈક નુકસાન નથી, તો આપણે કરશું. And 1 minute. So the second part about the fitness is concerned. At the age of 52, again, it was very dramatic. I was supposed to die. I had 190 by 110 blood pressure. I was taken 5 times to the ICU. They could not discover in spite of coming from medical family. So I was sure that I was going to die because I saw my father cry and weep terribly. And unfortunately for me, and maybe unfortunately for many of my competitors, I survived. This thing. Then I realized that everything else is zero. If your life is not there or your health is not there, આપણે બધું નકામા છે. ને જેટલા પણ પૈસા હોય તો આપણા છોકરાઓ મજા કરશે, મજા કરવાના છે. આપણા પાસે તો કંઈ રહેવાનું નથી. તો once you realize there is a finality to life. But the fun was that I enjoyed work more after that. Oh my because God. I enjoy my work. So I don't go to work and do business for the sake of the business and making money. I enjoy the work so much that મને બીજું કંઈક એટલું મજા નથી આવતું. જે કામ કરવાની And સાથે education and health also I'm તમે very શરૂ focused કર્યું, on. yes. So I divide my time 70% on real estate and business and 30% on education and health. So and that is not for profit. So that part of it is very clear. And so focus on health is there. I'm a little careful and I exercise regularly 6 days a week. But my food habit is still bad. So I have to learn. કોઈ સારો ડાયટિશિયન હોય અહીંયા અમદાવાદમાં તો બોલાવી એક જ તમારો પ્રશ્ન લઈ લઉં વચ્ચે. સાહેબ છે ને ચામાં ખાંડ નથી લેતા, એટલે એમણે એક જોક કીધું, સરસ વાત કરી કે જ્યાં જાય ને તો ચામાં દિવસની 8-10 ચા પીએ એટલે મોલ જ પીએ. તો ત્યાં આગળ પછી પેલું જમવાનું શરૂ થયું તો પેલો ગુલાબ જાંબુ રસગુલ્લા બધું લઈને ફરે, પણ એમને ના આપે, આજુબાજુ બધાને આપે. એટલે આને પૂછ્યું કે ભાઈ મને કેમ એવોઇડ કર, કે તમે તો ક્યાં ચામાં ખાંડ લો છો? અરે ભાઈ કે હું તો બચાવું છું કે. યસ સાહેબ ઝેડ. Sarika, I want to ask you, you are into very, very huge business. તો જ્યારે ફેલિયર્સ આવ્યા હશે કે ચેલેન્જીસ આવ્યા હશે એ પણ એટલા જ હ્યુજ હશે અને આઈ એમ શ્યોર કોઈ પણ નોર્મલ માણસ હતાશ થઈ જાય કે ઓકે લીવ ઇટ, આઈ ડોન્ટ વોન્ટ ટુ ડુ. એવી કોઈ સિચ્યુએશન આવેલી ને શું કર્યું એવા? I had not once, many times, but Many times. one case તો મને યાદ છે. મેં નવી મુંબઈમાં ટેન્ડર ભરી because it was all government land. તો 4 વાર મારું ટેન્ડર ફેલ થઈ ગયું. મીન્સ I could not get the plots. તો the 5th time હું foolishly, stupidly કીધું કે વધારે જ ભરી લો, લઈ જ લો. લેવાનું જ છે યાર, છોડો ને બાકી આપણે વિચાર ફાલતી કરીએ. And that was the stupidity on my part. I went and bought the land which was at an abnormally high price, which was actually not the right thing for me to do. And that was the only time કે મારો cash loss થયું. Forget interest loss, but cash loss થયું as far as this is concerned. But it became a very good learning for me. Okay, when you are actually doing that, if you are not going to assess it and be sensible, so more than ego, business, when you're doing the business of business, then is there. When you're doing charity, then you can show ego. બતાવવાનું કે આપણે વધારે કરીએ. That is okay. But when you're doing business, then ego should be kept on the side and business is about business. Very focused you do business over there. But if you have to keep business minding, taking care of the ultimate stakeholder,
And stakeholder is not your banker, it's not your partner, it is not your contractor, it is not your client, it is not your other people. Everybody is your co-stakeholder. એ વિચારધારાથી આપણે બિઝનેસ કરીએ ને, you can never be at a loss. There is never, I have never lost a single case where I thought like, but you have to put ego aside, but emotion there. So બે સેપરેટ છે. ઈગો ઇઝ ડિફરન્ટ, ઇમોશન ઇઝ ડિફરન્ટ. આપણે ઇમોશનથી કામ કરીએ છીએ, બટ ઈગો આપણે થોડું પાછળ લઈ દઈએ. ઈગો પાછળ લાગીને આપણે ધંધો કરીએ ને, યુ વિલ સી the biggest of biggest people, including Ambanis and the Adanis, they are very, very focused. They have emotion about the subject, but they don't have the ego. They will invest and they will stop that business if they think that that's not the right business to do. They're very smart. Yes, sir. Sir, you mentioned that Gift City has a bright future. Two questions regarding it. One is, Gift City, has a right now, limit of 135 meters of building, right? And we are comparing Gift City to, Dubai, Singapore, and all kind of, financial centers. So, as an entrepreneur, if you want to, make India's or the world's, like greatest building, why then, there is a limit if we are calling it as a smart city? It's nothing to do with the limit of height. There are hundreds of limitations for every location in India. Whether in Ahmedabad, Gandhinagar, Surat, Mumbai, Rajkot, क्या height restrictions હશે, क्या બીજું restrictions હશે, that is not important. Every property has an opportunity. Whether it is Gift City, outside Gift City, like they said about the perimetry areas, the old Gujarat city or whatever it is, or Rajkot or Surat or whatever it is. So every property has its own opportunity for the next 5 to 10 years. With height restriction. Now, you will say remove all the height restrictions or this and then you have it. Then the opportunity will be different. But it doesn't matter. Property anywhere in the world, forget Gift City. This question is for any property anywhere in the world. There will be certain constraints in terms of it, but along with constraints you get opportunity. So with the restriction of height, if you are getting the opportunity of business, then forget the restrictions which is there. Look at the opportunity and do the business. If you wait for the height restriction and you say, હું wait કરું છું કે height થાય પછી હું Gift Cityમાં જઈશ, that's not how properties are studied. Properties are studied on the basis of what is the opportunity that. I'll give you one example. 26 years ago, I put a plot of land at Sahar just opposite the airport. That time there was only one Leela hotel. I built 3 hotels in opposite Sahar airport at a time where no other hotel was there except Leela, which also was not full. And I made Grand Maratha, Hyatt and Hilton. 3 hotels in one plot and I made huge amount of money there. After that, 25 hotels have come. But when I took that opportunity, everybody saw no opportunity, but we saw the opportunity and we made the money. And now 20 more hotels have come at Sahar Airport now after that period, including 2 hotels have come the last 1 year. So the question is of any property business anywhere in the world, it's about opportunity today and the next 5 years as you are going to do business or whatever it is. And this is for any location in India. That's correct. But let's see, if we want to, come up with something, amazing, then, always, if you see in Abu Dhabi, right, like there are, longer buildings. So how can that be designed? So my son made the second tallest residential tower in the world in Dubai, the 23 Marina. But the opportunity of the market is also to be there. Will you get a price point based on the construction cost of that development in Gift City at the price at which they are selling land? You may find it non-viable. So we have to see both the factors. Yes, last. Hi sir, my name is Pawan. We run an NGO called Yuva Unstoppable. So અત્યાર સુધી બધા જ કઈ રીતે પૈસા બનાવવા અને બિઝનેસની વાત કરતા હતા, પણ મારો ક્વેશ્ચન એ છે કે જેમ આપનું આખું વિઝન જોયું ત્યારે at the age of 52 you decided giving back to the society. So according to you, all જેટલા બી બિઝનેસમેન લોકો છે કે અમુક લોકો છે જે 5 કરોડથી વધારે હવે કમાવતા થઈ જાય તો એ લોકોને CSR માં કઈ રીતે વિચારવું જોઈએ? How can they contribute to the society? So there is way to contribute without money.
I can contribute time, I can contribute ideas, I can do energy, I can actually go and do service myself, I can go and teach. So many things can be done without money. What you're asking is with money. So the question is, with money, the options are as many different as there are. You can build a building, you can give scholarships to poor people, there are hundreds and thousands of ways of things to doing it. In certain communities, people are mandated to do it. There are, in the Muslim community, they say 2%. Our government of India under the policy has a CSR mandate, which is 2%, and other things are there. But what you put in the money and where you put in it, in your NGO or some other thing, or you want to do it in a different way, whether it is CSR, whether it is charity or any other thing, is a different person's to it. Luckily for India, people are charitable. And by and large, we see a huge amount of charitable things being taken, and thousands of crores of rupees have been put in the last 10 years into charity by various organizations. Some people are growing trees, some people are creating agriculture inputs which are doing, other people are putting educational institutions, people are talking about skill development in a very big way. So we have to give congratulations to Saib for doing that. So it doesn't matter what you do, as long as you are giving and doing seva, whether it is physical seva personally which you do, which is also a good thing to do, or you're giving money or whatever you want to do in that part of it is there. In certain communities, the seva is mandated only in terms of building temples. In certain communities, they do all sorts of different type of seva. How does it matter? As long as some objective of seva is done monetarily or otherwise. We give lot of emphasis on the now monetary seva only. I don't think that's the right thing to do. You look after your parents, that is the biggest seva that you can do. Forget all charity, don't do charity. Look after your parents first, and that is your first charity you do. I can't understand, why do you consider that as charity? It's your duty. But at least do it as charity. Show off that you're doing that. Somewhere down the line, do it, because you have to look after your parents. And I'm petrified when I hear of parents and the other person has crores of rupees and not looking after parents. Can you imagine such a situation? I hate such people. Yes. I'm Darshan. So you have been in real estate for so many years. So how did the idea of Yotta data infrastructure came in mind? And also, when there was chip shortage and not graphics cards were available by NVIDIA, but still you were able to secure high range of H1 cards. So is there any backstory which you can share? Well, I built for entity for the last 10 years. We built, which is the third largest data center company in India. We built 75% of their capacity in Maharashtra for them for last 10 years. Then my son decided that we should get into data center, the pure business itself. So we kind of started that business, and today it has the largest number of NVIDIA chips in Asia. Mm-hmm. And the largest amount of artificial intelligence research done in India is done through my son's company, Yotta. And probably it's soon going to be listed as a large company that is there. And, I grow at 10, 15, 20% and I feel very happy. He grows at 5,000% every year for the last 3 years and he's unhappy. Just to give you an idea about data, because you talked about data, just to give information to everybody. India produces more data today than China and United States put together. My God. And we only store 30% of that data today. Mm-hmm. So the business of data for the next couple of years is huge. Number two, the artificial intelligence growth, if the 5G growth, which is all coming into the whole thing, will exponentially triple the amount of data being generated in the next 3 years of what it is today. Mm-hmm. So you can imagine the growth of data in terms of India, and its storage is going to be, and its processing is going to be huge in the next couple of years. And my son is leading that business at the moment. Yes, Ravi.
Will you invest? Then we'll list. કરશું ને એમાં શું છે? See, point is we all have to decide how the growth story is there in the next couple of years. I see in the next 5 years my company growing at 25, 30, 40% growth per year. So if we do it, then we may have to list. So we may likely to list, not immediately, but we are still planning that part of it. So maybe in a year's time or so, we may think about it. But the point is the requirement of equity up till now was not there because we ourselves were doing and we assisted in terms of data and other things. So we didn't think we would need to list. But there are talks now where we may think of listing. It's not final though. Anybody else? સાહેબ? ગુડ સર, જ્યારે પવાઈમાં જઈએ ને ત્યારે ખરેખર એ પવાઈ હીરાનંદાની જેવું થાય છે. એટલે જ્યારે પણ જોઉં ત્યારે હું આપને યાદ કરું કે હીરાનંદાનીએ શું કર્યું ને આજે આપણે રૂબરૂ જઈ રહ્યો છું. આઈ એમ સો પ્લેસ. જ્યારે મને સાહેબે મોકલીને સંજયભાઈએ કે આવું છે ને આવવાનું છે તો મને એટલું એક્સાઇટમેન્ટ થયું ને કે આ વ્યક્તિને સાંભળવા. અને આજે આપ અમારી સામે છો. અને સાહેબ એક વસ્તુ મોદી સાહેબની ઘણી વાત થઈ એની વાત કરીશ કે હમણાં મોદી સાહેબે જ્યારે 20 વર્ષ પૂરા કર્યા પોતાની પ્રધાનમંત્રીથી લઈને PM સુધીના તો ન્યૂઝપેપરમાં એમનું એક પિક્ચર આવ્યું હતું. પહેલી વાર બન્યા પ્રધાનમંત્રી એ વખતનું. એ વખતની એમની પર્સનાલિટી અને આજની પર્સનાલિટીમાં 100 ટાઈપનો ફરક છે. અત્યારે એટલા વધારે ચુસ્ત દેખાય છે, સ્માર્ટ દેખાય છે, હેન્ડસમ દેખાય છે. અને એ વખતનો તો આપને એટલું પ્રશ્ન પૂછો કે અત્યારે મેં ઘણા બધાને જોયા સો મેની પીપલ હિયર ઇન મોદી જેકેટ. તો મોદી સાહેબે પોતાના પહેરવેશથી એક ઇન્ડિયામાં એક આઇકોનિક ડ્રેસ પણ બનાવ્યો છે તે લોકો અનુસરે છે. તો સાહેબ એમના ડ્રેસિંગ સેન્સ માટે આપ શું કહો છો? એ કોટી બનાવે છે. ડ્રેસિંગ સેન્સ માટે આપ શું કહો છો? આપ એમને આટલામાં એવરીબડી પીપલ કેટલાય લોકો એમને રોલ મોડલ માને છે. હું પોતે માનું છું કે નહીં, કામ કરવું તો એમના જેવું જ કરવું, એક કામનો નશો રાખો લાઈક ધેટ. તો એમના ડ્રેસિંગ માટે આપ શું માનું છો પ્લીઝ? પહેલાં કહીશ કે ભાઈ વોટ ઇઝ ધ ગ્રોથ સ્ટોરી જે આપણે એના પાસેથી શીખવું છે ને ઇઝ ઓનલી વન. You have to improve yourself 1% every single day of your life. That is the secret of Mr. Modi. That is the secret of Mr. Ambani. That is the secret of Mr. Adani. That is the secret of all the people who have grown from zero to hero. That is his secret also. He improves himself today every single day. Those people who improve can go from zero to hero. Anybody who thinks maru growth puru thai gyu, he cannot grow. It doesn't matter whether it is growing in terms of dressing, in terms of speaking, in terms of communication, in terms of dancing, in terms of loving. તમે જે સબ્જેક્ટ લો ને એના ઉપર તમે ઇમ્પ્રુવમેન્ટ કરો ને then you remember Mr. Modi. ચાયવાલો પ્રાઇમ મિનિસ્ટર, તમે તો ચીફ મિનિસ્ટર એની વાત કરો છો, હું તો ચાયવાલાની વાત કરું છું. ચાયવાલા ચીફ મિનિસ્ટર કેવી રીતે બની ગયો? ચીફ મિનિસ્ટર કેવી રીતે પ્રાઇમ મિનિસ્ટર બની ગયો? પ્રાઇમ મિનિસ્ટરથી વિશ્વનો લીડર બનશે એ તમે દેખાતું નથી, એનો વિચાર છે. હી વિલ બીકમ ધ સેન્ટર ઓફ ગ્રેવિટી ઓફ ધ વર્લ્ડ. તમારો વિચાર અહીંયા સુધી છે. મોદી સાહેબ તો આગળ કરે છે એનાથી વધારે. એ તમે જો હવે that has not happened. That's why you cannot see it. He has already seen it. He will become the world leader of everybody. And people will look up to him only as a world leader. As the world leader in the world will be Mr. Modi. That is the difference. તમારું વિચાર પ્રાઇમ મિનિસ્ટર સુધી જ પહોંચી ગયું છે. Because you have only seen that. You have only seen the clothes he is wearing today. What is the clothes he will wear tomorrow? You think about it. એ જ્યારે મુખ્યમંત્રી હતા જે કપડાં પહેરતા હતા ને હવે કેવી રીતે ડ્રેસ કરે છે એમાં ફરક જોવામાં આવે છે ને તમને પણ જોવામાં આવે છે કેમ કે તમે કરો છો. બટ ધ ફેક્ટ ઇઝ હી ઇઝ વિલિંગ ટુ મેક દેટ ચેન્જ. બીજા નથી કરતા ને. એવરીબડી ઇઝ નોટ વેરિંગ ધ ક્લોથ્સ વિચ યુ હેવ ડિઝાઇન. એટલે વી હેવ ટુ નોટ થિંક ઓફ વોટ ઇઝ ટુડે. ઇફ યુ થિંક ઓફ ઓનલી ટુડે યુ વિલ રિમેન ટુડે. યુ હેવ ટુ થિંક ઇટ ટુમોરો. આવતીકાલે હું શું બનીશ
That is Mr. Modi. That is the difference between all these leaders, Ambani, Adani, Saib, બધાનું જે main છે, it is only one thing is tomorrow what am I going to become, which is more than what is there today. It is, I made Pawai 35 years ago. મારું ડિઝાઇન ઓફ પવાઈ ઇઝ 35 years ago. તમે એનું જ વખાણ કરો છો. મારો આજના બિલ્ડિંગ આવીને જો ને. So you have to see that I'm making a project which is going to be at least 100 times better than, because that is an idea of 35 years ago. તમે શું 35 years પહેલાંનું વાત કરો છો? મોદી સાહેબ શું હતા? ઝીરો. કલ હો ના હો પિક્ચર જોયેલું શાહરૂખ ખાન, તો એ જે બિલ્ડિંગ પર આમ કરીને ઊભો રહ્યો, હાલા કેવું બિલ્ડિંગ બનાવ્યું છે. દેટ વોઝ ફર્સ્ટ ઇમ્પ્રેશન ફોર હીરાનંદાની. પછી ખબર પડી કે આ કોઈ બિલ્ડર છે ને એને આ તો આ જંગલ બનાવી દીધું છે. એટલે એક નાનકડી ચીજ સરસ બનાવીએ તો લોકોના દિમાગ પર એની બહુ જબરજસ્ત અસર રહેતી હોય છે. યસ, આપણે છેલ્લા હવે 2 ક્વેશ્ચન લઈએ. સાહેબને આપણે બહુ જ બરાબર. યસ સર. એજ્યુકેશન સિસ્ટમ્સમાં ટુ બી હેપી એન્ડ ગે એન્ડ બ્લિસફુલ એ નાનપણથી શીખવાડવું જોઈએ એવું લાગે છે. અને એ જ પ્રમાણે એક્સરસાઇઝ અત્યારે સ્કૂલો એવી જોઉં છું, પહેલા માળે ને બીજા માળે હોય, ગ્રાઉન્ડ્સ તો દેખાતા નથી. તો રોનકભાઈને પૂછો. તો શ્રમનું મહત્વ જીવનમાં આવે એવું એજ્યુકેશન સિસ્ટમમાં જરૂરી છે. There's a lot of gap I see. Education system is designed by the Western world. It is a good system because it has produced results in the last 100 years. આપણે એનાથી આગળ જવું છે અથવા પાછળ નથી જવું. સો ડોન્ટ ગો બેક. આપણે બેક નથી જવું. આપણે આપણા સંસ્કાર લઈને આ વેસ્ટર્ન સિસ્ટમને કેવી રીતે 100 times બેટર કરવાનું એ વિચાર કરવાનો. કઈ વસ્તુ ખરાબ કે સારું નથી જોવાનું. ખરાબ હતું, સારું હતું, તો મરી ગયો ને, ટાઈમ ચાલી ગયો, એનું શું વિચાર કરીએ. આગળ આપણી સિસ્ટમમાં શું હોવું જોઈએ, દેટ ઇઝ ઇમ્પોર્ટન્ટ. ઇફ યુ ડુ નોટ improve your method of education today, you are doomed because તમે તમારા ફ્યુચર તમે મારી નાખો છો. તો ડેન્જર ઇઝ આપણે આજના તારીખમાં એજ્યુકેશન સિસ્ટમ જે બ્રિટિશ કર્યું છે એ જ આપણે કન્ટિન્યુ કરતા છીએ. દેટ ઇઝ ધ મિસ્ટેક. યુ હેવ ટુ ઇમ્પ્રૂવ એન્ડ ચેન્જ. નંબર 2, જે એમ્પથી, સંસ્કાર. આપણા જૂના જમાનામાં ટીચરના નામ શું હતું? ગુરુજી. આપણે એને પગે લાગતા હતા. આપણા છોકરાઓ કોઈને ટીચરને પગે લાગે, મરી જાય તો નહીં મારે. એ સમજે છે કે ટીચરથી વધારે તો મને ખબર છે. હું તો ઇન્ટરનેટ પર જાઉં છું, વોટ્સઅપ પર જાઉં છું, આમાં ઉપર જાઉં છું, એમાં જાઉં છું. ટીચર કોણ છે? સો વી હેવ ડિસ્ટ્રોઈડ અવર એજ્યુકેશન પેડાગોગીઝ. આપણે ઝીરો કરી નાખ્યા છે. એન્ડ ધેન યુ બ્લેમ ધ ટીચર્સ. તમારું સિસ્ટમ ચેન્જ કરવું છે. You have to bring the Gurujis back. Experiential learning આપણે કરવું છે. પ્રેક્ટિકલ રનવી કરવું જોઈએ. હાથથી કામ કરવાનું શીખવા જોઈએ. આપણે નથી કરતા. જર્મનીમાં ધ પ્લમ્બર ઇઝ પેડ 10 times more than IT engineer. Why? That is important. આપણા જૂના સંસ્કાર બહુ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે. પણ તમે કહેશો કે જે આપણે આટલા બધા વર્ષો જે શીખ્યા એ પણ તમે ગટરમાં નાખી દો. દેટ ઇઝ નોટ પોસિબિલિટી. દેર ઇઝ નો વે યુ કેન ડૂ દેટ. યુ હેવ ટુ કીપ દેટ. યુ કીપ દેટ એઝ યોર બેઝ. બટ ઓન ધ ટોપ ઓફ ઇટ જે ચેરી, જે પ્લાય, જે શિંગાર છે, જે સુધાર છે, જે ઇમ્પ્રુવમેન્ટ છે, જેમાં ચેન્જીસ આપણે કરવા માંગીએ છીએ, જે એઆઈનું આપણે ઇન્કોર્પોરેટ કરવું છે, જે ઓનલાઈન ટીચિંગ આપણે કરવા છે. સો all that has to be. So we must learn change management quickly in education because that is destroying my future. મારું future is more important for my children. કંઈક આપણે વિચાર કરીએ એજ્યુકેશન સારું છે નહીં સારું છે, સારું હોય મારો ગોલી, આપણે ક્યાં જઈ સારું છે નહીં સારું હતું એ આપણે નહીં. આપણે કેવી રીતે 2G માંથી 3G ને ડ્રોપ કરી નાખ્યા, 2Gમાંથી 4G જમ્પ માર્યા, અને હવે 5G કરીએ છીએ ને હવે 6G કરશું. પણ આપણે વિચાર કરશું 2G સારું નથી, 3G આપણે કેમ મિસ કર્યા? વાત પૂરી થઈ ગઈ. વી હેવ ટુ હેવ ધ બેસ્ટ એજ્યુકેશન, સંસ્કાર, સંસ્કૃતિ,
ટેકિંગ કેર ઓફ આવર એલ્ડર્સ, એ બધી વિચારધારામાં આપણે એજ્યુકેશન કરીએ. હવે બધાને સોરી કહું છું, કેમ કે એમને જવાનું છે, એમની ફ્લાઇટ છે રિટર્ન આજે જ હમણાં સાંજે, ને એમને આપણે લંચ લેવાનું છે. 2 કલાક આપણે બરાબર વાત કરી. આ સેશન્સને અહીંયા પૂરું કરીએ છીએ. હું સવારથી એમની સાથે છું ને એમનામાં જે એક આક્રોશ છે કે આ દેશમાં દરેક માણસ કન્ટ્રીબ્યુટ કરે અને પોતાની પ્રગતિ સાથે દેશની પ્રગતિને જોડે તો બધું જ કામ થઈ શકે. સ્પીડ ઓફ ધ બોસ ઇઝ ધ સ્પીડ ઓફ ધ ટીમ ત્યારે જ થશે જ્યારે દરેક માણસ રાષ્ટ્ર માટે, એટલે નેશન ફર્સ્ટ જે મોદી સાહેબ હમણાં લાવ્યા હતા, અને એ કન્સેપ્ટથી જો દરેક માણસ કામ કરશે, અને એટલે જ કદાચ મેં પણ સ્કિલ, બીજા ઘણા બિઝનેસ કરી શકતો હતો પણ મેં સ્કિલ યુનિવર્સિટી બનાવવાનું નક્કી કર્યું છે. આજે એમની પાસેથી બધી સલાહ સૂચન લેતો હતો, એ અલગ વસ્તુ છે. સાહેબ, લાસ્ટ 3 મિનિટ તમે અહીં એમ સમજો કે બધા જ બહુ જ વેલ સેટ લોકો બેઠા છે, અને મારા સ્ટુડન્ટ બેઠા છે મારા સેન્ટરના, જે લોકો મારા ત્યાં ડિજિટલ માર્કેટિંગને બધું શીખવા આવે છે. એક કોમન મેસેજ કે તમારી અંદર જે આગ છે, હું હાલ તમને બહુ નજીકથી જોતો હતો, તમારું આમ ચહેરા પર એકદમ ગુસ્સો આવી જતો હતો વાત કરતાં કરતાં કે આમ કરવું જોઈએ, આમ કરવું જોઈએ. તો એવી કઈ 2-3 બાબતો છે જે દરેક માણસને પોતાની લાઈફમાં ઇમ્પ્લિમેન્ટ કરવી જ જોઈએ. જે કરતા હશે, પણ જે નહીં કરતા હોય તો તમારી વાતથી યાદ કરે, અને એનાથી આ રાષ્ટ્ર, આ દેશ, જે મોદી સાહેબનું વિઝન છે એ લેવલે 2047 પહેલાં, અમૃતકાલમાં જતાં પહેલાં વહેલો એ આવી જાય. તમે જે મને નીચે કહેતા હતા કે 75 થયા, આ બધું 47 વાળી વાત ફાવે એમ નથી, જલ્દી પતાવવું પડશે. એટલે એવી એક, જેને મેસેજ તો ના કહે પણ એવી કોઈ વાત કે જે તમે ઇન શોર્ટ ડિલિવર, અને પછી આપણે કન્ક્લુડ કરીએ છીએ અને વાત પૂરી કરીએ છીએ, પછી બધા છૂટા પડી. જમાનો હતો જ્યારે આપણે વિચાર કરતા હતા કે આપણે જે જમવાનું ઘરમાં છે ને, આપણે શું બનાવીએ, બિકોઝ આપણે પૈસા બચાવવો હતો. એ સિચ્યુએશન હતું. સો ઓપોર્ચ્યુનિટી અમારા દેશમાં નહોતું, અને આપણે બધાને અપેક્ષા વધારે રાખીએ ને તો આપણે નુકસાન થાય. આજના તારીખમાં શું થયું છે કે ધી ઓપોર્ચ્યુનિટી ઓફ ગ્રોથ ઇઝ ગોન, ઇઝ વેરી હાઈ, બટ અવર સંસ્કૃતિ ઇઝ સ્ટીલ ઓલ્ડ, અવર આઈડિયા ઇઝ સ્ટીલ ઓલ્ડ. અમારા બધાના માઇન્ડમાં એક ગ્લાસ સીલિંગ છે અહીંયા. આપણે આનાથી ઉપર નથી જઈ શકતા. આપણે આ કામમાં આટલું જ થઈ શકે છે. There is a limitation of the mind, not of what is possible to do. And this is there with the youngsters, it is there with the middle, and it is there with the big. It is not there with Mr. Abdul Kalam, who from a village became president and scientist. It is not there with Narendra Modi Sahib, who from zero, poor family, widowed mother, Chief Minister, Prime Minister, world leader, no limit. Ambani's, Adani's, આ બધા બિઝનેસમાં. They don't have a glass ceiling. They don't look at anything as closure. So while you keep fire in your belly and ambition and aspiration that you can do more, it cannot be only monetary. People misunderstand growth as only monetary growth. Because આપણા જજમેન્ટમાં my value is how much I'm worth, કેટલું $1 billion છું. That is only one part of you. If you can remove the glass ceiling and say, this will be my growth, and each person at his level or her level thinks like that, there is going to be a super nuclear explosion of growth in the country. That is my belief. And this is not for one person. It is for all the young people who are sitting here and all the people in business or in everything in the country. આપણા પાસે છે, આપણી પાસે ઓપોર્ચ્યુનિટી આવી ગયું છે. પહેલાં પ્લેટફોર્મ અહીંયા હતો, આજે પ્લેટફોર્મ અહીંયા છે. અહીંયાથી ઉપર તારા મૂન સુધી જઈ શકે છે. And everyone can go. That is the opportunity which is there. And I feel everyone in this room, everyone in this country has that opportunity. But it has to be blended opportunity with integrity, honesty, commitment, social values. This balance is important, but just because you are satisfied, you don't not grow.
growth is not in one aspect of life, it is completeness of life, and we have that opportunity, સાહેબ. ગઈકાલે નહોતું, 20 વર્ષ પહેલાં આપણે નહોતું, આ બધી વસ્તુ નહોતું, ઓપોર્ચ્યુનિટી જ નહોતું. હવે ઓપોર્ચ્યુનિટી છે. That's why my growth story for next 5 years will be more than my 40 years. Oh my God. થેન્ક યુ સર. અને આજનો દિવસ આઈ હોપ યુ ઓલ એન્જોયડ. ફરીથી પાછા